Media dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit ya Salon, na in na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. O, wi yad. Fambul, dis na Yu Yard. Wi wan se plɛnti tɛnki to di wan dɛn we sɔbskrayb to wi chanɛl ɛn we dɔn layk, kɔmɛnt ɛn shia wi vidio. Ɛn wi wan se plɛnti tɛnki to una we gɛt di peshɛns fɔ go na YouTube, WhatsApp, Facebook, klik wi vidio dɛn. Bɔn una krɛdit fɔ sɔpɔt wi, wach wi vidio dɛn. Wi tɛl una plɛnti tɛnki. If yu jɔs de jɔyn wi tide, wi want fɔ se duya, prɛs di sɔbskrayb bɔtin ɛn dɛn yu prɛs di notifikeshɔn bɛl. So ɛnitɛm wi post vidio, yu go bi amɔng di fɔs pipul dɛn we go gɛt wi vidio dɛn. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yɛ! Gɔd blɛs yu. Yɛs, Gɔd blɛs yu indid fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program, fɔ we yu ɔlwez de tyun in fɔ no wetin ɛn wetin de apin insay wi wɔndaful kɔntri we na Sierra Leone, bɔt wi kin kɔl am wi yad. Ɛn wi de ya so fɔ tɔk bɔt difrɛn tin dɛn we de apin insay wi kɔntri. 90% ɔf wetin wi de tɔk bɔt gɛt fɔ du wit wetin de apin insay di gɔvnans sistɛm, especially the government of the day, wetin ɛn wetin dɛn de du we nɔ gud fɔ di kɔntri, we nɔ gud fɔ yuman divɛlɔpmɛnt, we nɔ gud fɔ yuman rayt, dɛn yuman rayt abyus dɛn, dɛn tin dɛn we de mek mi ɛn yu de sɔfa, na most ɔf dɛn tin dɛn de wi kin sidɔm ya ɛn tɔk. 10% gɛt fɔ du wit ɛni ɔda biznɛs, inkludin di ɔpozishɔn pati dɛn. Di rizin way wi shia di 10% wit di ɔpozishɔn pati, bikɔs dɛn nɔto dɛn wi gɛt fɔ ol akawntebul rayt naw. Lɛk, if dɛn dɔn kɔmɔt, lɛk aw dɛn dɔn kɔmɔt so, ɛnitin we dɛn bin dɔn du in dɛn tam we rɔng, if dis gɔvmɛnt si se wetin dɛn de du na di rayt we dɛn de du am, wi de in di muv ɛn wi go towɔds dat. Bɔt if dɛn de du am lɛk aw dɛn kin du am in sɔm eria dɛn, dɛn wi frawn at dat. Wɛl, if yu gɛt intrɛst in sɔm ɔf dɛn kayn tin dɛn ya so, a want fɔ tɛl yu se, if yu nyu to dis chanɛl, sɔbskrayb, oke? Ɛn dɛn yu tɔn ɔn di notifikeshɔn bɛl. So ɛnitɛm we wi post a video on this channel, yu go ebul fɔ wach am ɛn gɛt infɔmeshɔn. Interestingly, wi nɔ onli de kam ɛn sidɔm ɛn tɔk, wi kin as wɛl bring ɔda pipul dɛn vidio we dɛn de du, ɔda program dɛn fɔ mek yu go ebul fɔ no wetin de apin, bikɔs wi nɔ go ebul kɔva ɛvriwia. Na dat mek yu kin si most of the time, yu no, wi de bring kam tin dɛn we gɛt fɔ du wit ɔda, yu no, chanɛl dɛn. Interestingly, wi kin ivin kam wit di rulin pati dɛn isyus dɛn na ya so. Tin we dɛn du we na dɛn yon program, wi kin bring am kam fɔ lɛ yu wach. So yu si, dis na wi yad fɔ tru, ɛn i de fɔ ɔlman. If di ɔpozishɔn du tin we rɔng, ɔf kɔs, di Sɔkɔn Sɔkɔn skwad, APC, wi kin slap dɛn na dɛn fes. Di gɔvmɛnt yon, nɔ fɔ tɔk, bikɔs na dɛn wi fɔ ol to akawnt ɔf ɛni ɔda tin dɛn. Oke, as ɔl dis de bi, wan mɔ tɛm, dis na yu chanɛl, Wi Yad, ɛn mi na Sembe Pierre, di fridɔm fayta. Oke, so, tide, a want fɔ bring yu atɛnshɔn to sɔmtin. Yu dɔn ɔlrɛdi si di tɔp, di ɛdlayn, ɛ? Di tɔmbnel, di taytul ɔf dis patikyula sho. Gud. So, wi notis se, Mohamed Kamarainba Mansaray, ɔf kɔs, di Prisons Department ɔ di Correctional Service dɔn se i de alayv ɛn natin nɔ du am. Bɔt wi stil de luk fɔwɔd fɔ si if dɛn kin sho wi Mohamed Mansaray pɔblik ɔ, yu no, vidio we de kam ɛn se, "O yɛs, misɛf a yɛri bɔt dɛn kayn tin de, bɔt misɛf a de alayv." Yɛ, lɛ pipul dɛn at kol, dat go nays, bikɔs di kayn ɛksplaneshɔn we dɛn gi, i nɔ mek ɛni sɛns. Bɔt wi go kam to da wan de jisnaw. Zainab Awa Bangura, a tink i de na ɔnda sɛkritri rayt naw. A tink na Tanzania i de naw, ɔ Kenya, Kenya, waw. I bin du wan intavyu wan tɛm we i tɔk bɔt di tin dɛn we bin mek wi go into civil war, as wi de liv wit dɛn tin dɛn ya so, as ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so sɔrawnd wi rayt naw as wi de tɔk. Wɛl, wi go kam luk into sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so. Wi rimaynd wisɛf usay wi kɔmɔt, wetin na sɔm ɔf di penful tin dɛn we most pipul bin dɔn go tru. Mebi yu bin no, bɔt yu dɔn fɔgɛt. Ɛn sɔm pipul nɔ bin bɔn yet, so we dɛn de ɛksplen, dɛn fil se na fim. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so de sɔrawnd wi bikɔs dis gɔvmɛnt de tray fɔ mek shɔ se dɛn tin dɛn de vizibul to pipul dɛn rayt naw. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de gɛt fɔ bi pat ɔf di program tide. Drɔp yu kɔmɛnt dɔŋ fɔ wi na wi kɔmɛnt sɛkshɔn. Wi go apreshiet fɔ yɛri frɔm yu. Ɛn as yu de kam, pliz nɔ fɔgɛt fɔ it fɔ wi di layk bɔtin as yuzual. Dat kin ɛnkɔrej wi mɔ fɔ lɛ wi dɛdin, fɔ lɛ wi jinja ɔp ɛn du mɔ fɔ yu. So, dɛn se baraka siga baraka fa. A nɔ no usay a pul dis wɔd o, bɔt dɛn se an go, an kam. We wi de kam to yu, yusɛf gi wi wetin wi want, di layks, di shɛrs, ɛn di kɔmɛnt. Na wi valyu na ya so. So pliz, mek shɔ se yu du dat fɔ wi, oke? Thank you very, very much. A fɛn ɔt se, ɔ wi fɛn ɔt se, plɛnti tɛm, sɔm pipul kin dɔn kam, i dɔn tɔk, i dɔn tɔk, i dɔn it ɔn di pɔynt we na tin dɛn we di gɔvmɛnt ɔ di ɔpretiv dɛn ɔ di sɔpɔta dɛn dɔn du. Bɔt bifo yu tek 1, 2 dez, yu go si dɛn kam ɔp wit a difrɛn stayl. Wetin kin apin? Most ɔf di tɛm, wi nɔ kin ebul fɔ ɔndastand, wi nɔ kin ebul fɔ no wetin na di prɔblɛm ɔ udat kin fos dɛn fɔ lɛ dɛn du wetin dɛn nɔ sɔpoz fɔ du. Oke, lɛ wi stat wit dis. Yu mɛmba dis biɛn tɛm, wan imam na Rutile bin kam ɔp ɛn se, dɛn, in fakt, nɔto in kam ɔp. Wi si lɛta we se dɛn sɔspɛnd am indefinitely bikɔs i prich agens di gɔvmɛnt ɔf di de. Dis bin mek plɛnti pipul dɛn rez kɔnsan ɔn dis patikyula tin. Wɛl, dis imam, wi bin si wan intavyu we Human Rights Commission du, ɛn i ɛksplen ɛgzaktli wetin apin. Interestingly or fortunately fɔ wi, wi kech ɔp wit di lɛkchɔ, di samɔn ɔ di kutuba we i put ɔp, we na in briŋ kam di prɔblɛm fɔ, ɛn wi sandwich am wit da intavyu de. Most ɔf yu bin dɔn wach am. If yu nɔ wach am yet, go to wi chanɛl na wi yad Facebook pej, ɛn dɛn yu gɛt dis. Bɔt wi si ɔda vidio we dis imam de tray fɔ kɔshɔn satin tin dɛn, yɛ? Lɛ wi jɔs si wetin dis imam se, ɛn dɛn wi go kam bak ɛn tɔk bɔt am. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mi na Sheikh Abdurrahman Kamara frɔm Rutile, we bin gɛt da ishu few days ago. Bɔt wetin a want fɔ advays Muslim dɛn, di prɔblɛm ɔf Islam, i de na di an ɔf Muslim dɛn. Wɛnɛva yu wan miks difrɛn tin to di Islam, lɛk traybalizim, nepotizim, ɛn ɔda difrɛn ishu dɛn we una de miks bay Islam, Allah subhanahu wa ta'ala de vɛks bay Islam, i de vɛks bay wetin una de du. So do a de beg ɔl Muslim brɔda ɛn sista, Islam na wan say, i de abɔv ɛnitin we yu de tink bɔt na di wɔl. Nɔ miks ɛnitin. Lɛk Allah tɛl wi frɔm di Quran, i se, "La talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun." Nɔ ɛva bɔks ɔp di trut ɛn di lay. De ayd di lay, yu sho di trut awt. Mi brɔda, nɔbɔdi nɔ go ebul fɛt Islam. Lɛ wi kam togɛda ɛn push Islam go bifo. Di prɔfɛt dɛn bin dɔn wok fɔ Islam, dɛn bin dɔn kil sɔm fɔ Islam, dɛn bin dɔn fɛt fɔ Islam. Tide, Islam na fɔ lɛ wi jɔs ɛnjɔy sɔft we, bɔt tide wi dɔn briŋ kam traybalizim ɛn difrɛn ishu pan dis tin ya. A nɔ si ɛnitin we di pipul dɛn fɔj aligeshɔn agens mi, ɛspɛshali di man we a bin gɛt ay rɛspɛkt fɔ, Alhaji Marwan Kane. Ɛn a no se yɛs, ɔlman na pɔlitishan, a bin fɔma kawnsilɔ durin APC tɛm, tu tam, yu no, bɔt naw in na di sɛkshɔn imam. A want lɛ i wok fɔ Gɔd. Yu gɛt satin ej dɛn we mɔtalman dɔn rich, lɛ i wok fɔ Gɔd, lɛ i fɔgɛt bɔt di dunya. Na so a bin de ɛkspɛkt am. Ɛkskyuz mi, Imam. Kawnsilɔ fɔ APC ɔ kawnsilɔ fɔ SLPP? Kawnsilɔ fɔ SLPP. Fɔma kawnsilɔ fɔ SLPP. Durin Anointed, in fo tam ɔ in tu tam? In tu tam. Gud, oke. So jɔs lɛk aw a de tɔk, mi brɔda, Freetown ya, pipul dɛn de luk fɔ no bɔt mi, bɔt lɛ dɛn sympathize wit mi ɔl ova ɛni say a go. Sɔm intavyu de, na mi nɔ de tek dɛn nɔmɔ, mi brɔda. Yu gɛt mi klia? So wetin a de advays dɛn? Islam, if wi want lɛ i go bifo, lɛ wi fɔgɛt bɔt traybal, lɛ wi fɔgɛt bɔt nepotizim, lɛ wi fɔgɛt bɔt ɛnitin. Naw, a yɛri dɛn se dɛn mek sɔm kɔnfyushɔn na di mɔsk naw. Mɔsk we a bin dɔn de kɔntrol fɔ ɔmɛni years, i de go smoothly wit mi ɛn mi fambul dɛm. A nɔ bin de segregate ɛnibɔdi, a nɔ wan nɔbɔdi trayb, na Islam mi bin de wok fɔ. Naw, tide naw, dɛn se dis las Frayde, di pakɛt go langa langa list. I se di chiaman, bikɔs ɔf na Temne man, fɔ chenj am, ɛn di chialedi, bikɔs ɔf na Temne, fɔ chenj am. Dis ɔl nɔ de wok fɔ Islam. Yu no wetin a de tɛl una? A de gi una kɔnfidɛns se Allah se frɔm di Quran, ba'da bismillahir rahmanir rahim. I se, "Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun." In Allah subhanahu wa ta'ala, i se pipul dɛn go kam, tɛm gɛt fɔ kam we pipul dɛn go want fɔ chenj Islam, dɛn go want fɔ ɔt di layt ɔf Islam wit dɛn mɔt. Yu no, i se, bɔt Allah bin dɔn pafɛkt dis rilijɔn. Ivin disbilif, yu want am, yu nɔ want am, Gɔd dɔn pafɛkt dis rilijɔn. Of course, yes. So a de beg pipul dɛm, a de beg di pipul dɛm, lɛ dɛn kam togɛda. If dɛn want lɛ di mɔsk stebul, lɛ dɛn fɔgɛt abawt dunya, lɛ dɛn tek Islam. If dɛn tek Islam, tin dɛn de go. So a de beg ɛvribɔdi we de de, ɔl ova Muslim dɛm, ɔl ova di wɔl, we dɔn gi mi sɔpɔt. Sɔm de mek aligeshɔn se a dɔn rɔnawe na dat. A nɔ de rɔnawe fɔ Islam. Di prɔfɛt dɛn de batul. I bin maygret frɔm Makkah to Medina. A de kam bak na Rotary. A de de. Na dat de. So wetin a de beg pipul dɛm, lɛ wi ɔl kam togɛda. Lɛ wi nɔ fɛt agens Muslim. Lɛ wi fɛt, ivin disbiliva sɛf, lɛ wi nɔ fɛt agens dɛm. Lɛ wi tray fɔ drɔ dɛm, bring dɛm kam bay Islam. So a de beg Muslim dɛm ɔl ova di wɔl, lɛ dɛn kɔntinyu fɔ de wit mi. Lɛ Gɔd blɛs dɛm, lɛ Gɔd kɔva dɛm. Ɔl di Muslim brɔda dɛm, dɛn sho kɔnsan. Ɔl ova dɛn sho kɔnsan. So di kɔnsan we dɛn gɛt, lɛ Almighty Allah gi dɛm di riwɔd. Ɛni say dɛn de, lɛ Almighty Allah opin dɛn we. So a nɔ go go fa, mi pipul dɛm, di sɔpɔt we una dɔn gi mi, misɛf de pre, lɛ Almighty Allah gayd mi ɛn protɛkt mi. Dɛn na mi, stil na mi brɔda dɛm. Mi nɔ de segregate ɛnibɔdi. A nɔ no wetin na trayb. God bless you. So I like that. Thank you. Everybody, thank you very much. Salaam alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Thank you very Vɛri sɔri bɔt da wan de. A nɔ de tray fɔ bring ɛni disrɛspɛkt, bɔt wetin a bin de tray fɔ se, di we aw dis imam de andul dis kes for the sake of Allah, di we aw i de andul dis kes for the sake of peace, di we aw i de andul dis kes for the sake of unity, one word, fɔ mek di kɔmyuniti, di mɔsk go de in da kayn pisful mana, ɔ lɛ dɛn si dɛnsɛf as brɔda ɛn sista dɛm. If na so kiateka bin andul wi di tɛm we i bin tek ova, te smɔl smɔl tin dɛn de apin, biliv mi, wi fɔ de fa rayt naw in terms of unifying the nation. But as it is now, di we aw di kiateka de andul dis we de mek ɛvride yu de gɛt difrɛn fakshɔn dɛm, difrɛn fakshɔn dɛm ɛvri de. Wi de pre, lɛ Gɔd gi wi kiateka di sɛns lɛk dis man. Lɛ i gi am maturity lɛk dis man. Lɛ i si wi ɔl lɛk brɔda ɛn sista dɛm, not even friends. As i kam di ɔda de publicly de tɔk se in ɛn di fɔma kiateka nɔto frɛn. I rayt, bɔt dɛn sɔm ɔf dɛn wɔd dɛn de, yu nɔ de tɔk am publicly bikɔs ɔda pipul de misinterpret ɛn misunderstand am. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ se? Bɔt wi de pre, lɛ Gɔd gi wi kiateka dis kayn sɛns we dis imam gɛt. So i go ebul fɔ si aw wi go ebul fɔ kam togɛda like a nation, one people, insay wan kɔntri, as di SLPP moto se. So wi go ebul fɔ go bifo ɛn si se tins go ɔn aw i sɔpoz fɔ go. But as it is now, I don't know. I honestly don't know. I mean no disrespect, but I don't know. Wi kiateka rili nid divine intervention. Yu no, Gɔd nid fɔ tɔch am. Gɔd rili nid fɔ kam in ɛn diliva am frɔm di kayn bondage we i de insay so rayt naw. Yu de ɔndastand wetin a de tray fɔ se? I rili nid fɔ seek the face of Allah, ɔ we dɛn go se Gɔd, ɔ sɔm pipul go se Jesus Christ. I rili nid fɔ si, fɔ lɛ i muv from one stage to another. Bɔt di we aw i de, di kiateka nɔt onli de insay daknɛs, i mek di wan ol neshɔn de insay daknɛs. So a nɔ no nɔmɔ naw wetin wi go tray fɔ du with regards dɛn kayn tin dɛn ya so. Bɔt dis imam rili, rili, rili mature. I rili gɛt di leadership quality. I rili fit fɔ bi a lida. Ɔmɔs lida tan so? Na wi yon kiateka, for God's sake, we prɔblɛm apin, I de pɔynt finga pan wan sɛt ɔf pipul. I de nem satin pipul dɛn wan we. Wetin dɔn apin rayt naw as wi ɔl de tɔk? In sɔpɔta dɛn ɔl, in pati mɛmba dɛn ɔl, dɛn dɔn tek da sem tin de. A si di ɔda de, da tin we apin na Makeni, wan uman, ya, we bɔmp lɛk, sɔri, a nɔ min dan de. Fiba Futumu de tɔk se wetin dɛn du to dɛn pipul dɛn de, i rili de in ples. If na yu ɛnimi sɛf, yu nɔ go pre Gɔd lɛ dɛn kayn tin dɛn de apin. Bifo a tɔk se naw, wi ɔl de insay wan kɔntri bikɔs ɔf simpul pɔlitiks. Yu de se dɛn kayn tin dɛn de agens yu kɔmpin sitizin. Dis tin rili, i rili dɔn fiaful na wi kɔntri, ɛn wi de stil pre, ɛn mi patikyulali de pre, lɛ wi kiateka gɛt sɛns lɛk dis. Bikɔs di we wi kiateka de rayt naw, i lɔs. A nɔ wan se i ful, bɔt i nɔ gɛt sɛns. I rili nɔ no aw fɔ andul di kɔntri. Nɔto di yuniti ɔf di kɔntri, a min yunifaying di neshɔn, nɔto di ikɔnɔmi. Rayt naw, wi si di ikɔnɔmi na lɛk kwashiɔkɔ. Big bɛlɛ spɛndin, smɔl ikɔnɔmi. So i nɔ gɛt sɛns fɔ du ɛnitin rayt naw. Lɛ wi pre, bikɔs aw i nɔ de gɛt sɛns, na so wi kɔntri de go pan tranganɛs. Rayt naw, as i de so rayt naw, i nɔ de pik o tranganɛs. Angri, i nɔ de pik o, we rɛs de go ɔp, we na 400,000 ɔ 300 ɛn sɔmtin tawzin, na fɔ ɛvribɔdi, kɔt akrɔs, flat rate. I nɔ de go makit, i se, "Udat na yu?" A se, "Mi na SLPP." "Oke, wi de gi yu fɔ 200,000," lɛk we kiateka bin se. Di pipul wan chenj 200,000 rayt naw. 60,000 na yu lɛf am. Oke, 60,000 na yu lɛf am, yu dɔn mit am 200, yu nɔ no se yu na nɔ de kɔntrol prays. Oke, rayt naw, oke. A nɔ go blem di gɔvmɛnt tumɔs. Rayt naw, di rɛs na ɔlmos 350, 380, ɔlmos sɔm ivin de go to 390, klos to 400 rayt naw. Wetin na di sɛns? When we take over power, we will hit the country, the ground running. Dis pikin we dɛn se de hit the ground running, i nɔ ivin sidɔm sɛf. I jɔs de yegbele kwashiɔkɔ. Lɛ Gɔd gi am sɛns. If nɔto dat, na prɔblɛm. It fɔ wi di layk bɔtin. If yu de in ples ɛn yu de fala Attack, it di layk bɔtin. Duya nɔ it am lɛk di grɔn rɔnin o, abeg. It am fɔ lɛ yu kriet impakt, ya? Thank you, thank you very much. Dis na di program Wi Yad. Mi nem na Sembe Pierre. Wi de kɔntinyu wit di program ɛn wi de luk insay difrɛn ɔda tin dɛn. Wi go kam insay di ishu ɔf Mohamed Kamarainba Mansaray priti sun, bɔt lɛ wi de kɔntinyu fɔs wit ɔda ishu dɛn insay di program. Ya, kɔntinyu fɔ it di layk bɔtin fɔ wi. Plɛnti tin dɛn de we dɛn se de go ɔn we rili, rili nɔ gud. Bɔt bifo dan de, lɛ wi dɔn tɔk bɔt dis imam ya, lɛ wi si aw di kiateka ɔf insɛf sɛf, yu no, sɔpɔt dis patikyula tin. Yu no, aw wan tɛm bin de we wi bigin tɛl pipul dɛn se, e, wi kiateka tɔk se, lɛ Gɔd gi wi lida we go sɔri fɔ di kɔntri. Lɛ Gɔd gi wi lida we gɛt di kɔntri at at. Lɛ Gɔd gi wi lida we go kam mek lɛ wi go bifo. Yu gɛt satin pipul dɛn we se, a, usay una pul dis? Usay una pul dis? Na lay una de lay. Aw una tan so? So ɔl dɛn kayn rɔbish tin dɛn na una gɛt am. Wi Yad. Oke. Wi de tray fɔ sɛtul fɔ di bɛst, nɔt fɔ di wɔst. Wi want wi kɔntri fɔ go bifo. Ya. So wi go jɔyn wi kiateka in ɛni aw. If wi kiateka de pre fɔ ɛnitin, wi de jɔyn am fɔ pre. Ya, bikɔs wisɛf want fɔ si di kɔntri go bifo. If dat bi di kes, lɛ wi jɔs wach dis, di tɛm fɔ di indipɛndɛns Frayde Juma prea. Wetin di kiateka se, jɔs mek shɔ se yu lisin ɛn lisin vɛri wɛl, ya. Wi de kam bak jɔs naw. As a country, wi dɔn kam fa as an independent nation. Plɛnti kin se 60 years of independence, wetin wi dɔn achiv? Wɛl, mi yon simpul ansa to dat is dis. Fɔ mek progrɛs as a nation, nɔto izi tin. Nɔto wan pɔsin in biznɛs, nɔto wan trayb ɔ rijɔn. I gɛt fɔ tek wi ɔl ɛfɔt fɔ mek wi muv di neshɔn. Wi kam pre tide so dat ɔl wetin wi dɔn lan in 60 years as an independent nation, wi go yuz am fɔ go bifo. Wi dɔn fɛt, wi dɔn divayd, Wi dɔn du plɛnti bad tin dɛn we mek wi de usay wi de tide, we wi nɔ prawd ɔf wisɛf. Ɛn as aw a yɛri insay di kutuba, we yu want mek sɔmbɔdi bi patriotic, yu pikin sɛf, if yu want mek i bi prawd ɔf yu, na fɔ mek i no se yu dɔn sɔksid, yu de du gud tin dɛn. Yu nɔ de tɛl am se go, na in go de go bost fɔ yu abawt udat yu bi. Bɔt di wan tin we interesting abawt dis neshɔn, we wi gɛt fɔ tek siriɔsli, na di fakt se wi aksɛpt se Gɔd na in kriet wi ɔl, Gɔd na in rispɔnsibul fɔ wi ɔl na ya, ɛn dat na in wi ɔl gɛt fɔ go ansa to. Ɛn da Gɔd de, Allah subhanahu wa ta'ala, natin nɔ impɔsibul fɔ am. Ɛnitin we i want du, i de du am. Wetin mɔtalman de fil se nɔ pɔsibul, i de mek am pɔsibul. Dat na rayt akrɔs di Kristian ɛn di Muslim. So wi kam ya tide fɔ mak dis okeshɔn bay dis Juma, du dis Juma prea, wi aks am bak. Plɛnti man kin se wi dɔn west 60 ia. Mi, a go se wi nɔ west 60 ia. Most ɔf di neshɔn dɛn we wi de admaya, usay wi want fɔ go liv, dɛn nɔ bin jɔs grap bi di beautiful and great nations we dɛn bi tide. Dɛn go tru was, dɛn go tru dɛn yon stejis. Wetin dɛn du we most impɔtant, we mek wi de admaya dɛn tide, dɛn lan frɔm di lɛsin dɛn ɔf ɔl di prɔblɛm dɛn we dɛn go tru, ɛn dɛn disayd fɔ mek se, wan, wi nɔ de fɛt egen. We wi de tɔk abawt dimɔkrasi, na fɔ mek wi ebul chenj pawa frɔm wan grup ɔf pipul ɔ frɔm wan pɔsin to anɔda in a peaceful way. Na dat dimɔkrasi de abawt. Mek wi ɔl gri se na dis pɔsin na in de bi wi lida, na dis pati na in de lid wi. So na in mek ɔl dɛn tin dɛn de bi. We wi de tɔk abawt institutions, dɛn kriet dɛn institution dɛn de fɔ mediate. We wi gɛt kɔnstityushɔn, na fɔ rɛgyulet aw tin dɛn de apin na di kɔntri. So mi yon prea to Gɔd tide, Allah subhanahu wa ta'ala, na fɔ mek i aksɛpt wi wit ɔl wi sin dɛn na dis neshɔn, bɔt mek i no se wit ɔl wi chalenj dɛn ɛn wi sin dɛn, wi kɔntinyu fɔ luk ɔp to am, fɔ mek i gayd wi, fɔ mek i protɛkt wi, ɛn fɔ mek i gi wi di lidaship we wi nid, we gɛt di pipul at at, we go mek wi chenj fɔ di bɛtɛ. Tide, wi dɔn gɛda. Sɔnde, di Kristian dɛnsɛf, wisɛf de gɛda bak. Wan byutiful tin we wi fɔ sɛlibret, we wi nɔ de ivin sɛlibret, na di fakt se wi Muslim dɛn, wi Kristian dɛn, wi de gɛda togɛda ɛn pre ɔnda di sem ruf. Sɔmtɛm wi de sheb di ɔlta. Dis na tin we nɔ pɔsibul ɔda say na di wɔl. Wi de tek am fɔ grantɛd bikɔs wi nɔ gɛt prɔblɛm wit am. Wi de na ya ɔl di tɛm. Bɔt if wi gɛt fɔ ɛkspɔt ɛnitin arawnd di wɔl fɔ mek dɛn no se a spɛshal grup ɔf pipul dɛn de na di wɔl we dɛn tek Gɔd, da wan dɛn gi am difrɛn nem, di ɔda wan dɛn gi am difrɛn nem. Bɔt wi ɔl sɛf no se na Gɔd. If una bin kam tɛl mi se na to sɔm ɔda krichɔ una de pre to na ya, mi nɔ fɔ dɔn de pat ɔf una. Bɔt una kɔl am Allah, mi kɔl am Gɔd. Na langwej na di difrɛns. Ɛn we yu rid di Baybul vɛri wɛl, especially the Old Testament, ɛn yu sabi di Quran vɛri wɛl, dɛn yu no se di wan dɛn we de mek plaba, nɔto fɔ Gɔd dɛn de mek da plaba. Di wan dɛn we de kil pipul dɛn, se na tu difrɛn, yu no, nɔto Gɔd in nem. In fact, Oke, so yu akchuali dɔn yɛri wetin i se. A lɛk dis man, a rili lɛk am, ɛn na dat mek i bi mi ɔnkul. A rili lɛk di we i de tɔk. Sɔntɛm de, yu kin si se sɔm ɔf di wɔd dɛn we i kin want fɔ tɔk kin want fɔ mek sɛns, bɔt lɛk, wetin i de du na totali difrɛn sɔntin frɔm wetin i akchuali de du. I tɔk dis tin, i se, yu pikin sɛf we yu bɔn, if yu want fɔ mek i prawd ɔf yu, na fɔ mek yu du gud tin. So lɛ a aks yu dis kwɛstyɔn. Wit wetin kiateka de du, wit wetin in kabal de du, in minista dɛn, in wan ol tim, wetin dɛn de du? Dɛn de du gud tin, yu prawd ɔf dɛn? Yu rili prawd ɔf dɛn? Bikɔs sɔm ɔf wi, wi kin ɔlwez tɔk se, a, wi de difɛnd wi famili nem. Nɔto fɔ wi o, na fɔ wi pikin dɛn tumara. In fact, as lɔng as yu dɔn bɔn, nɔto fɔ yu pikin tumara, yu pikin dɔn bɔn ɔlrɛdi. Satin tin dɛn de we yu de du as papa ɔ mama, i de shem. I nɔ de want fɔ bi pat ɔf da patikyula tin de. Ɛn ɔnɛstli, frɔm wetin wi de si naw, most ɔf in yon pikin sɛf sɛf we i bɔn, ya, nɔ want fɔ bi pat. Bɔt bikɔs dɛn bin dɔn nak chɛst pan di pɔlitiks biznɛs, dɛn jɔs gɛt fɔ se, a, ɛnitin apin, i apin. Mɛmba da tin de, ɛnitin apin, i apin. So dɛn de shem, bɔt dɛn nɔ gɛt ɔpshɔn. A, yu yɛri dɛn de tɔk se, na wi pati, ilɛk wetin apin na wi pati. Dɛn de shem, dɛn de fil pen. Dɛn de fil di ɛgzakt pen we yu de fil. Bɔt dɛn nɔ gɛt ɔpshɔn. So wetin dɛn de du? Dɛn jɔs gɛt fɔ dans to di tyun. Na dis dɛn kin se sɔfa pɔsh. Yu de si, pɔsin de dans, i de mek ɔl kayn tin. At the end of the day, go bia yad, bigin go yɔn. Ya, i se, Sɛmbɛ Pia, yu gɛt sɔntin de? Yu nɔ gɛt smɔl tin na frij, ɔ yu nɔ gɛt na yanda? For God's sake. For God's sake. Bɔt tumara we dɛn se, jek, i dɔn wɛr polo, i de go dans. Na wi pati, ɛnitin apin, wi de sɔpɔt. Ebo, usay wi de kɔmɔt pan dɛn kayn tin dɛn ya? Ɛn dis egen, na pyɔ rɛplika ɔf wetin di APC sɛf sɛf de apin, wetin dɛn de du. A min, i dɔn rich tɛm fɔ lɛ wi bigin opin wi yay ɛn si se sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so we sɔm ɔf dɛn pipul ya so de du, dɛn nid fɔ chenj am. If nɔto dat, dɛn wi nɔ de impruv, ɛ? Wi nɔ de muv, ɛ? Wi nɔ de sɔvayv, ɛ? Wi nɔ de sɔksid, ɛ? Wi nɔ de sɔksid atɔl. Wi rili nɔ go sɔksid. Naw, lɛ wi go bak. I se wan ɔf di tin dɛn we na da spirit of tolerance na wi gɛt. Bɔt luk at wetin de apin naw na di kɔntri. Yu gɛt ɛnitin lɛk dat we na tɔlarans? Luk dis fɔs klip we wi ple, dis fɔs intavyu ɔf da imam. Wetin apin? Yu aware of that? Wetin apin? Nɔto pul dɛn pul am, in yon tim mɛmba dɛn. In fakt, we dɛn wan trɛtin di imam, di chif imam, dɛn se, if yu nɔ tek akshɔn, wi go tɛl di wan dɛn we de ɔntɔp. We min se dɛn ɔl apruv ɔf wetin de apin. Yu si wetin a bigin tɔk jisnaw? Na a deliberate act fɔ lɛ wi bring dis tin kam to yu. Ɛn wan tin, wit ɔl wetin dis man dɔn du in in kabal, wan tin we a lɛk into all of this particular tɔk we i tɔk, i se, lɛ Gɔd gi wi di wan we de sɔri fɔ di kɔntri. I se, lɛ Gɔd gi wi di wan we go kam mek di kɔntri go bifo. Di wan we gɛt sɔri at fɔ dis neshɔn. Can you imagine? Dis na wi kiateka, na a lida we most pipul dɔn se Gɔd gi wi. Sɔm pipul dɔn se na frɔd. Sɔm pipul dɔn se i nɔ win di ilɛkshɔn. Sɔm pipul se na bikɔs i trɛtin. Sɔm pipul se bikɔs ɔf di votin patan. But as far as mi kɔnsan, he is our caretaker. Na in na di ed, na in na di prɛsidɛnt. Bɔt if in de pre fɔ lɛ Gɔd gi wi gud lida, mi brɔda, in one word, wetin yu go se bɔt dis? I gud ɔ i bad? Ɔ mi sista, i gud ɔ i bad? Na lida ɔ na fɔlowa? A bigin tɛl una se dis man dɔn lɔs dayrɛkshɔn. A tɛl yu se if dis man gɛt da sɛns we da imam gɛt, wi de liv na paradayz bikɔs di ɔpɔtyuniti dɛn de. Ɛn interestingly, dɛn si ɔl di ɔpɔtyuniti dɛn bifo dɛn vot dɛn into ɔfis. Let's go back into the 2018 presidential debate. I se di kayn mɔni we di kɔntri gɛt, i jɔs nid fɔ lɔk di lupol dɛn, di likej dɛn, ɛn dɛn i go ridyus di we aw di kɔntri de trɔs mɔni frɔm ɔda kɔntri ɔ ɔda ɔganayzeshɔn. Bɔt as i kam naw, i tɛl wi se in 3 years, a nɔ, dis kayn we aw una kin tink, na in una nid fɔ chenj, bikɔs wetin wi si we wi bin de awt, nɔto wi si we wi kam insay. Na naw yu no, pa, we pɔsin de na gɔvmɛnt de tray, kritisayz am bikɔs i nɔ de du di rayt tin, bɔt nɔ kritisayz am bikɔs yu want. Na in ɔfis, for God's sake. If yu de na ɔfis, yɛ, fɔ wi, yu de na ɔfis, yu bɔs de, yu de tray fɔ ɔndamayn yu bɔs fɔ lɛ yu tek. Yu nɔ no di lod we yu bɔs de tut. Yu nɔ no ɔmɔs oklɔk nɛt dɛn de wek am fɔ lɛ i sɛn ripɔt. Bɔt if yu se yu wan ɔndamayn yu bɔs, at the end of the day, wetin go gɛt fɔ apin? We yu bɔs faynali kɔmɔt ɛn dɛn yu tek ova, na rɔbish yu de du. Bikɔs i bin fil se na apinɛs i de pan. Lɛ a gi yu dis simpul syndrome, yɛ, analogy, yɛ. Naw, dis na fingas, ya. Lɛt se dis na layn. Dis na in de bifo. Dis de tray fɔ go. Mɛmba o, wɛn dis de go, dɛn ɔl de go. Bɔt if dis ol dis, dis ol dis, dis ol dis, dis ol dis, dɛn se dis, dɛn ɔl ditamin se dis nɔ fɔ go bifo. Dɛn de drɔ am kam biɛn, biliv mi, una nɔn nɔ de go bifo. Bikɔs aw una de drɔ dis kam biɛn, nɔto bifo una de go, na biɛn. Ɔlman de kam biɛn. Na in na dis kayn sistɛm. Yu bin fil se ɔl ɔf dɛn pepa dɛn, ɔl ɔf dɛn dɔkyumɛnt dɛn, ɔl ɔf dɛn tin dɛn we una de tray fɔ du in the name of, yu no, opposing the government, na di gud tin una bin de du. Naw yu dɔn tek de, naw yu de si di sem tin naw. Naw yu de fil di ɛl. Yu de fil di pinch. Dɛn se, yu we wɛr yu sus, na yu no usay i de bɔn yu. Gud. So naw, pa, wɛda yu pre naw, yu nɔ pre naw o, lɛ wi wet nɔmɔ naw, bɔt egen, lɛk, a nɔ gin tɔk bɔt Corentyne, yu no se sɔm ɔf wi fambul dɛn ipokrit, ɛ? So lɛ a jɔs lɛf da say de. Pa, wetin yu de du na mi skrin, sa? Abeg, a fɔ lɔs. Tɛnk yu fɔ we yu rɛspɛkt. Yu gɛt rɛspɛkt. Yu rili gɛt rɛspɛkt. So wi gɛt plɛnti pipul we de wach rayt naw. Ova 200 pipul we de wach rayt naw layv na YouTube. Yeah, so pliz, a go apreshiet if yu it di layk bɔtin fɔ wi as yu de kam, ɛn dɛn yu share dis patikyula program, yeah? Oke? Thank you. Thank you very much. Facebook, thank you very much. Una du di sem tin. Share, share, share ɛn share. So plɛnti pipul go ebul fɔ gɛt, yu no, fɔ ɔndastand wetin ɛn wetin de apin. Dis na di program, Wi Yad. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Oke, so if wi dɔn kɔmɔt frɔm da say de, wi de rɔn dɔŋ smɔl smɔl, smɔl smɔl. Bɔt if dat bi di kes, a lɛk wan fayn myuzik we a go aks kwɛstyɔn, ɔ bikɔs a nɔ no wetin de apin, bɔt a nɔ no rili wetin, bɔt lɛ wi jɔs lisin am fɔ sɔm sɛkɔns, wi de kam bak jɔs naw. DMT Entertainment. We do this for Salone. Yu se yu de sev wi frɔm 2018 we yu bi di prɛsidɛnt. Frayde ɛn Sɔnde, di pipul dɛn de pre fɔ mek yu pe dɛn dɛt o. A se Maada Bio, di pipul dɛn dɔn no se yu de lay o. A se Maada Bio, di pipul dɛn dɔn no se yu de tif o. Na bikɔs ɔf Fatima, i nɔ de rul di kɔntri fayn. Bɔy Fatima, i dɔn brek di kɔntri dɔŋ. Na bikɔs ɔf Fatima, i de mek di pipul sɔfa. Bɔy Fatima, e, na bikɔs ɔf Fatima, jɔb nɔ de na di kɔntri. Bɔy Fatima, kil kil de bɔku na di kɔntri. Na bikɔs ɔf Fatima, Okuapeh tek am isi. Bɔy Fatima, na udat go kam sev wi na dis kɔntri? Na bikɔs ɔf Fatima. Bopape, way yu nɔ de rul wi fayn? Maynd yu, na fɔ sev wi yu bin sayn. Ɛvri de yu de flay flay, ɛn yu lɛf yu pipul dɛn pan kray kray. Bo, way i fɔ bi so? Na wi bin se yɛs, naw wi se no. Wɛl, na so dis myuzishan se o, i se na bikɔs ɔf Fatima ɛn lɛ Pape tek am izi. Wɛl, a nɔ rili no if na so i bi, bɔt lɛ wi de go ɛn lɛ wi mek am smɔl smɔl as wi de go down the memory lane. Naw wi nid fɔ go down memory lane bifo ɛva wi kam to Mohamed Kamarainba Mansaray isyu, bikɔs plɛnti pipul gɛt strɔng filin dɛn bɔt dis patikyula isyu. Bɔt di kwɛstyɔn we wi go stil aks, i de kam biɛn egen. Ɔrayt? So lɛ wi go down memory lane. Yeah. First of all, a want fɔ bring yu a video ɔf wetin bin apin long ago during wi lɔng civil war na wi kɔntri. Yeah. Lɛ wi mɛmba ɛn lɛ wi wach dis patikyula video, a first-hand, you know, information from a victim of the war. Lɛ wi yɛri frɔm am wetin i bin gɛt fɔ se. Lɛ yu yɛri di pen we i go tru. I sɔfa di pen emotionally, i sɔfa di pen physically, i sɔfa di pen ɔl kayn we aw yu kin ebul fɔ diskrayb am, ɔrayt? So first of all, a want lɛ yu lisin to dis patikyula video, lisin am vɛri wɛl. Afta dat de, wi de kam wit ɔda tin dɛn bifo wi rich on to Zainab Hawa Bangura ɛn si wetin de apin presently. Lɛ wi go bak ɛn si aw i bin tan lɛk dɛn tɛm dɛn de we wi bin de rɔn rɔn. Na January the 6th, na in di ribɛl dɛn ɛnta, di ali mɔnin. So dɛn go ol mi papa, dɛn ol mi mama. Dɛn ol mi, dɛn tay mi, dɛn tay mi na mi an. Na a beg dɛn, a se, "Duya, mek dɛn lɛf mi. We dɛn dɔn kil mi papa naw, mek dɛn lɛf mi." So dɛn nɔ gri. Na in dɛn se, "Wɛl, mek a put mi an, mek dɛn kɔt am. Lɛ mi go to Tejan Kabbah, lɛ Tejan Kabbah go gi mi an." Bɔt mi papa nɔ ebul sev in layf. Mi mama nɔ ebul sev in layf. Dɛn ɔl dɛn dɔn kil dɛn wit mi pikin. So mi pikin is wan pikin, i bin de biɛn. I bin ledɔm na di bed. Dɛn ol mi pikin de na pulɔkɔ de frɔnt ɔf mi. Dɛn put am insay Mataodo. Dɛn se mek a bit mi pikin. A se a nɔ de du am. Na in dɛn se if mi nɔ du am, dɛn de kil mi. So dɛn put di pikin na di Mataodo. A ol di mata pɛnsil. A bit mi pikin te di pikin day. A lɛf am na di Mataodo. Na de dɛn kam amputate mi, dɛn kɔt mi an. Tɛl awa pikin se wi nɔ fɛt o fɔ awa rayt. Mama, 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 mama. Why you dey kill us so? Abeg, na wetin wi du? Wetin wi du? Jɔs bikɔs se wi de aks fɔ wetin dɛn sɔpoz dɔn du bifo. Yeah, I am optimistic. I have a strong belief that the nation will be able to learn from its past experiences. It will be able to learn that violence is not the way forward for development in the country. We have seen military rule. It wasn't the answer. We have seen the rebel activities. It didn't bring any positive result. I think these are lessons that will help guide us in trying to mold the future of the country. Oke, so wi dɔn si, wi dɔn yɛri da patikyula tin de, ya, we apin. Sɔm ɔf yu we dɔn wach dis patikyula tin gɛt ɛkspiriɛns ɔf wetin ɛn wetin bin dɔn apin dɛn dez dɛn de. Ya. So a wish ɔ de pre se, ɔ a no se yu nɔ go de op fɔ lɛ da kayn tin de ɛva apin. A no se yu nɔ go ɛva want fɔ si dɛn kayn tin de apin, bikɔs da kayn tin de we bin apin na tin we ɛni sɛnsibul sɔmbɔdi nɔ ɛva want fɔ si. Bɔt egen, a no se wetin a de tɔk na nɔnsɛns, ya, but please pick the sense out of the nonsense, ya. Ɛn no se sɔm ɔf dɛn tin ya so, based on wetin dis gɔvmɛnt de du rayt naw so, i nɔ de tɛl wɛl. Bɔt egen, as di gɔvmɛnt de misbiev, di ɔpozishɔn dɛnsɛf dɛspret. That is just obvious. Di gɔvmɛnt rili de misbiev, bɔt di ɔpozishɔn sɛf de dɛspret. So, lɛk wi tɔk, we tu pipul dɛn, dan de de misbiev, bɔt i iga, i stil want, dan de dɛspret, bɔt i dɔn lɔs am. Yu si, dɛn nɔ go ebul fɔ si eye to eye. Bɔt wetin mek wi de bring sɔm ɔf dɛn tin ya so, fɔ lɛ wi ebul fɔ mɛmba usay wi kɔmɔt ɛn no se we yu de misbiev, yu gɛt fɔ tek tɛm. We yu gɛt yu dɛspreshɔn, yu gɛt fɔ tek tɛm and think of the country first. Yu ɔndastand? Wi nɔ gɛt prɔblɛm wit da wan de. Naw, wi dɔn gɛt da patikyula tin de. Ɛnti? Wi dɔn yɛri wetin dis patikyula man dɔn se. Ɛn na first-hand infɔmeshɔn dis, na pɔsin dis we fil di pen fɔ insɛf sɛf. Bɔt a no se most ɔf una go se na aktɔ na in bring am. Ya. Bɔt if yu go into di UN archive, yu go si dis wan ɛn no se nɔto wi bring dis kayn aktɔ, ya. Ɛn as tɛm de go, yu go gɛt fɔ no. Ya. So wi muv. Wi de go naw to anɔda tin. Na on the same trend, ya, bikɔs naw wi de go smɔl smɔl fɔ mek wi si wetin ɛn wetin dɔn apin, usay wi dɔn kɔmɔt. If dat bi di kes, lɛ wi go naw ɛn lisin to Zainab Hawa Bangura, di ɔnda sɛkritri rayt naw na Kenya, ya, fɔ United Nations. And of course, na pɔlitishan, na bin pɔlitishan, na bin wan tɛm prɛsidɛnshal kandidet, na bin wan tɛm Minister of Energy, na bin wan tɛm sivil sosayti sɔmbɔdi we na dɛn sɛt ɔp di National Accountability Group, we dɛn kɔl NAG. A op a gɛt am wɛl. Dɛn na dɛn sɛt ɔp, yu no, Campaign for Good Governance. Wi no di rol we i ple with regards difrɛn tin dɛn. So dis intavyu we wi de bring kam to yu na 98.1 Radio Democracy insay dɛn Good Morning Salone program. Na de dɛn bin du am. Bɔt wi si am se wi fɔ ol dis patikyula tin wit tu an ɛn de rimaynd pipul dɛn ɔf wetin ɛn wetin de apin. Lisin ɛn lisin vɛri wɛl. Wi de kam bak jɔs naw. One party state, military dictatorship, we actually si almost the total collapse of the state. Okay. Yu ɔndastand? Yɛ. We wi nɔ bin gɛt no ɔpozishɔn. Most of the democratic institutions, dɛn ɔl bin kɔmpromayz. Di palimɛnt na bin lɛk a rɔba stamp. Ɛnitin di prɛsidɛnt se, bikɔs na wan pati stet. Di judishiari nɔ bin indipɛndɛnt atɔl. Yu no se dɛn kin jok se instɛd ɔf yu gɛt, yu go na, yu tek lɔya, pe majistret. So it was a complete failed state, in a way you can say. Di ikɔnɔmi bin kɔlaps bikɔs i bin rich a tɛm yu de go na bank, yu nɔ de ivin gɛt yu mɔni we yu de kɛr chɛk go. Di gɔvmɛnt nɔ bin ebul print in yon mɔni, pe fɔ printin mɔni. Wi bin de dɛn tɛm de we wi na bin sivil sosayti aktivist, wi se dɛn kɔrɔpt di stet out of existence. Literally, di stet sis fɔ ɛgzist as a state. So pipul dɛn bin de gɛt fɔ du ɛnitin. Yu de kɛr yu pikin go skul, fɔ mek i go skul bifo di wa, na yu gɛt fɔ bay tebul ɛn chia. Di gɔvmɛnt nɔ ebul gi yu tebul ɛn chia, so na yu gɛt fɔ bay. So it was a failed state. Na da we de na in kam mit ɔp wit di wa. So di wa nɔ apin in a vacuum. Di wa apin bikɔs ɔf aw usay di stet bin de ɛn di sityueshɔn we wi bin fɛn wisɛf. Ɔrayt, so Madam Zainab, as yusɛf dɔn stet se di wa bin apin bikɔs ɔf aw di stet bin de ɛn aw di kɔntri bin de at that time. Looking back ɛn wetin dɔn de apin naw, yu jɔs dɔn mek mɛnshɔn ɔf di rɔba stamp palimɛnt we bin de at dɛn dez dɛn de, di ɔpozishɔn pati dɛn we nɔ bin de atɔl, judishiari nɔ bin de fɔnkshɔn prɔpali, comparing to naw we di wa dɔn dɔn 30 ia afta. Wetin yu go se na di ɛfɔt dɛn we di kɔntri dɔn de mek so fa in terms of changing the status quo? Well, actually, during the war and after the war, and in most countries dɛn we kam frɔm kɔnflikt, first and foremost, yu de tray fɔ reinstate the state. Secondly, yu de restructure, yu de reorganize, ɛn sɔmtɛm yu de actually kriet nyu institutions dɛn we nɔ bin de, because when you look back at the causes of the conflict, yu aks yusɛf, wetin na di stet institushɔn we wi fɔ bil? For example, di polis. Na in mek wi bin gɛt white, the British Inspector General of Police. We wi dɔn di wa, di Accountant General, na di EU bin sɛn am, nɔto bin Sierra Leonean. Looking back da 30 ia de, yu mek mɛnshɔn ɔf rɔba stamp palimɛnt we bin de at that time. Di judishiari nɔ bin de fɔnkshɔn as dɛn bin sɔpoz fɔ de fɔnkshɔn, ɛn na bin wan pati stet. Looking back da 30 ia de, ɛnitin dɔn chenj so fa na di kɔntri? Wɛl, if a tɔk bɔt chenj, a tink fɔ bigin bak jɔs afta di wa, one of the observation we ɛvribɔdi du na fɔ rialayz se, as a se earlier on, wi bin gɛt a lot of institutions dɛn we vɛri wik. For example, the judiciary. So DFID bin fund a judicial sector reform. Yu no, palimɛnt, dɛn du a lot of training fɔ palimɛnt. Di polis, dɛn du trenin. Wi bring Inspector General of Police, British man, na DFID fɔm am, dɛn gɛt a support to the police, and also the prison. Dɛn diskɔva se corruption was one of the biggest issues dɛn we lid to di wa. So na da rizin de dɛn sɛt di ACC. Ɛn mi na bin one of the civil society dɛn we bin de in the discussion until wi pripia di act and everything for the ACC. So institushɔn dɛn de we dɛn sɛt ɔp as a consequences of the war, we dɛn luk bak wetin kɔz di wa. A tink if a sit back as a Sierra Leonean, the biggest challenge wi gɛt fɔ aksɛpt is also gɛt fɔ du wit wi di pipul dɛn. Wi kin sɛt institushɔn, ɛvri institushɔn de tek afta di pipul dɛn we de lid di institushɔn. I de tek tu, tri jɛnareshɔn bifo di institushɔn tek a life of its own. So di say dɛn we nɔ progrɛs vɛri wɛl, it has to do with us as Sierra Leoneans. Wi gɛt a very short memory. Of course, there are a couple of mistakes dɛn we wi de ripit. A nɔ go go ova dɛn. A tink se at this podium, a nɔ go. Bɔt a kin se for a fact that wi nɔ sim fɔ lan. Wisɛf sɛf as Sierra Leoneans, bikɔs di we we wi sɔfa, di damej we di wa kɔz, di nɔmba ɔf pipul we day, di amawnt ɔf prɔpati dɛn we pwɛl, wisɛf bay wisɛf, na wi go disayd se wi nɔ go want am mek i bi bak egen, mek i apin. Yu se wisɛf as Sierra Leoneans dɛn nɔ sim fɔ lan. Na wetin de fɔ lan? We perhaps Na wi di pipul dɛn de fel fɔ wan una di lidas dɛn we wi de ilɛkt. Nɔ, nɔ. Di lidas, na wi de ilɛkt wi lidas dɛn. Wi as Sierra Leonean gɛt a rispɔnsibiliti fɔ vɛt wi lidas dɛn ɛn gri fɔ vot. Ɛvribɔdi we de go na di polin but fɔ vot, yu nɔ de vot bikɔs yu na trayb, yu de vot bikɔs yu fil se da lida de go gri to wetin yu want. So wi go kɔntinyu fɔ gɛt bad lidas if wi nɔ mek gud choices. So yɛs, di lidas dɛn gɛt prɔblɛm, bɔt if way rɔng lidas dɛn de kam, wi de vot fɔ dɛn. So wi gɛt a lot of work to do. Fɔ mi, as a Sierra Leonean, a tink lidas dɛn de ol di pipul ostage, di pipul dɛn de ol di lidas ostage. You know, I have been there, misɛf dɔn de, a dɔn go up and about the country. I can tell you for a fact, sometimes the situations dɛn vɛri chalenjin we yu de de. You are required to du tin dɛn we yusɛf no se yu nɔ fɔ du. So wi ɔl gɛt fɔ tek shared responsibility. Both Sierra Leoneans, wɛda na midia, wɛda na civil society, wɛda na political leaders, bɔt wi gɛt fɔ tek da rispɔnsibiliti. Sierra Leone nɔto wan pɔsin de mek am. So na in mek a de tɔk se di pipul, di lidas dɛn gɛt fɔlt, di pipul dɛnsɛf gɛt a rispɔnsibiliti. Wi gɛt a shared responsibility fɔ mek di kɔntri go bifo. Dat na mi yon honest opinion about it. In terms of leadership, in sɔm kɔntri dɛn, wi dɔn de si usay dɛn de advoket fɔ strɔng institutions dɛn. Ɛn yu dɔn mek mɛnshɔn ɔf institutions dɛn we yu bin de as strong and vibrant civil society activist in those days, we dɛn de sɛt ɔp institutions lɛk di ACC we yu mek mɛnshɔn ɔf, di CGG, di National Commission for Democracy ɛn ɔda wan dɛn we, lɛk, yu bin bi strɔng pɔsin we bin de advoket fɔ sɔm ɔf dɛn tin ya we ɛnd ɔp apin ɛn di institutions dɛn stil de. Bɔt frɔm yu ɛkspiriɛns ɛn frɔm di wok we dɛn institution ya so dɛn bin intended fɔ, ɛn naw wetin dɛn de du, yu rili tink se Salon de na di rayt pat in terms of not repeating di tin dɛn we bin mek di wa bin kam na di kɔntri in the first place? A tink wi stil gɛt a lot of challenges dɛn. We have to be honest. Wi stil gɛt a lot of challenges dɛn we wi gɛt fɔ bi ɔnɛst abawt ɛn aksɛpt. Wi stil gɛt kɔrɔpshɔn na di sosayti, whether we like it or not, that's a fact. It's still there. And corruption by itself, na demand and supply. Di biznɛsman we de pe, di civil servant we de ɛp sɔpɔt, di pɔlitishan we de aksɛpt am, ivin sɔm ɔf di civil servants we de aksɛpt di kɔrɔpshɔn. So nɔto wan pɔsin. So if ɔl ɔf di pipul nɔ kam togɛda, i nɔ go wok. So as a se, di institutions dɛn, i kin tek jɛnareshɔn mek di institution dɛn tek a life of their own. Sɔm ɔf di institution, yu nɔ de yɛri bɔt dɛn naw. And again, as a se, sɔm ɔf dɛn institution dɛn, i gɛt leadership problems. Sɔm ɔf di institution nɔ de gɛt prɔpa sɔpɔt frɔm gɔvmɛnt. Yu no, so i gɛt a lot of reasons dɛn. So fɔ mi, a tink wi nid fɔ sidɔm very honest with ourselves as Sierra Leoneans ɛn aks wisɛf usay wi wan go. Ɔrayt, so a tink se na in dan de, yu dɔn yɛri frɔm wetin Zainab Hawa Bangura, yu no, dɔn se with regards wetin wi de afta rayt naw, wetin wi de smɛl. Ɛn in mi yon shɔt wɔd, a go se wi stil de intu ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, frɔm wetin wi de si rayt naw. By the way, yu no, wan tin we mi go cite frɔm ɔl wetin Hawa Bangura se, we i tɔk abawt di gud tin we mi go se, we gɛt fɔ du wit di ɛdyukeshɔn. Tɔk am go, tɔk am kam, whether you like it or not, a go tɛl yu se for years or for the first time, ya, wi dɔn ebul fɔ gɛt, fɔ ɛgzampul, bɛtɛ rizɔlt we de kɔmɔt jɔs bifo skul de opin, which is very good, very, very good initiative. Thank you very much. Ɛn frɔm we dɛn bigin du electronic, yu no, rizɔlt, for the first time, dɛn ebul fɔ gɛt, instead of yu go pe 50,000 ɔ 100 ɔ 120 ɔ 50,000, yu de sidɔm na yu os, bay krɛdit, ɛn dɛn yu jɔs tɛks to da patikyula nɔmba, yu no yu rizɔlt, we na so plɛnti pikin dɛn no di rizɔlt. Dat na a very good one, na a very good thing dan de, a very good thing. Thank you very much, Minister of Education. Yeah, Rastaman, confront it. I and I. Thank you very much. I think that is good and that is great. Yeah. Nɔ we nɔ de we dɛn kin stil lan de frɔm yu. Yu gɛt a plus ɛn yu gɛt mi dɔŋ fɔ dat. Bɔt lɛ wi go naw generally. Yu no, Hawa Bangura de tɔk abawt di issue of civil society, dɛn nɔ de ivin gɛt vɔys rayt naw. Wetin de apin? Yu si, wi gɛt prɔpa divishɔn rayt naw, ivin insay di civil society wɔl, ya? Dan de go kam sɔpɔt in yon pati, dan de kam sɔpɔt in yon pati. Ɔl wetin dɛn de du rayt naw, na fɔ wok as an operative fɔ dɛn yon pati, fɔ lɛ dande sɔksid ɔ fɔ lɛ dande fel. Yu ɔndastand? Na di tin dɛn dande we de apin. Naw, lɛ wi go bak ɛn si di kɔrɔpshɔn, di we i de. Dis wi kiateka, di tɛm we i bin de kam, wi bin vɛri api bikɔs wi bin no se in di las gɔvmɛnt, kɔrɔpshɔn bin vɛri rampant. Yɛ, wi vɛri gud, wi fil fayn se dis kiateka de kam chenj di stori. Biol, biol, di stori we i de kam chenj fɔ wi, na di bad wan na in i de kam awt fɔ wi. Bikɔs dis tɛm arawnd, wi si di stori, wɛl, wi go se bikɔs ɔf di we aw soshal midia dɔn de, ɛvribɔdi in yay dɔn de opin, ɔldo nɔto ɔlman, bɔt plɛnti pipul yay dɔn de opin. So wi fɛn awt se frɔm di ayɛst, kɔrɔpshɔn de pɛnitret naw frɔm di ayɛst ɔfis. Ɛn Ben Kaifala bin dɔn tɛl wi se i go bi difikɔlt fɔ am, ɛspɛshali we kɔrɔpshɔn de pɔynt na di ayɛst pat, fɔ lɛ yu bigin tagɛt di wan dɛn we ɛmplɔy. Wi dɔn si dat de ɛgzaktli de apin. Aw ɔn at yu ɛkspɛkt Ben Kaifala fɔ chaj di Fɔs Ledi we na in gi am jɔb? Yu nɔ go ɛkspɛkt dat fɔ apin. Bɔt, ɛn di Fɔs Ledi, ɔpɔn we dɛn no se we dɛn de du akawntin, yu sɔpoz fɔ gi bak wetin yu dɔn spɛn, ɛksplen aw yu yuz am. I nɔ ebul fɔ du natin, bɔt yet stil, Ben Kaifala se, oke, i nɔ bin ɔndastand, lɛ wi lɛf am. Wi kɔmɔt de, oke, wi se sɔntɛm in nyu na di ɔfis, bɔt stil in man gɛt di aydia ɛn una ɔl de arawnd am fɔ gayd am. Dɛn yu go to palimɛnt, we yu gɛt ɔl di mɛmba ɔf palimɛnt dɛn riprizɛnt di wan ol kɔntri, dɛn ɔl put dɛn an pan dɔti gem insay di palimɛnt. But at the end of the day, Anti-Corruption bak se, oke, dɛn nɔ bin ɔndastand palimɛnt. Uskayn kɔrɔpshɔn dis? Na pick and choose? Oke, wi no na pik fes. Bɔt wi fɛn awt se when it comes to the issue of ɔda sɛt we nɔto dɛn yon intrɛst eria, yɛ, di sem kraym we di Fɔs Ledi kɔmit, di sem kraym we di palimɛnt kɔmit, na in dɛn de chaj. In fakt, lɛs dan wetin di palimɛnt ɛn Fɔs Ledi kɔmit, dɛn de chaj dɛn go. Nɔto pik fes pan jɔstis biznɛs? Nɔto wetin Zainab Hawa Bangura tɔk se bin de apin dande? Naw, yu go pan fridɔm ɔf spich. Dɛn dez dɛn de, di Momoh tɛm, frɔm di Siaka Stevens kam dɔŋ to Momoh in tɛm, yɛ, wi fɛn awt se plɛnti tin dɛn nɔ bin de go ɔn di rayt we. Lɛ wi luk wetin de apin rayt naw. Nɔto in de go ɔn rayt naw? We yu tɔk, dɛn put yu na tayt ples. Tide, wi nɔ dɔn gɛt bad nyuz we sɔm pipul de se na tru, sɔm pipul se nɔto tru, abawt Mohamed Kamarainba Mansaray. Wi ɔl no way dat apin. Wi go kam to da wan de. Nɔto di sem tin we lid wi usay wi kɔmɔt, nɔto in we de apin so rayt naw? Dɛn de du gud tin, bɔt di wan we dɛn de du na in bad. Di bad wan na in bɔku. Lɛ wi kɔmɔt de. Lɛ wi luk naw into the issue of di we aw, yu no, dɛn de divayd di neshɔn. Yu si dis imam, Juju's Law we wi tɔk abawt, wetin yu tink? Dɛn de mɔsul in freedom of speech, which is against the international protocol, the international laws. Bɔt insay wi kɔntri, i du dande. Yu go se, ɔda pɔsin go kam se, bɔt i de apin yanda, i de apin yanda. E bo, una kɔpi gud tin naw, bo. Way yu nɔ go kɔpi se wi gɛt ova-ed brij? Way yu nɔ go kɔpi se wi gɛt dis? Way yu nɔ go kɔpi se? Bɔt in fakt sɛf, a nɔ wan lɛ dɛn tɔk da wɔd dɛn de, bikɔs frɔm we dɛn tɛl wi bɔt Lungi Brij, te naw wi nɔ yɛri bɔt am. Bɔt ɛniwe, a no se dis Disɛmba, ɔl dɛn tin de apin. Yɛ? Go ɔn, go ɔn. Bɔku tin dɛn de we stil de apin. Bɔku tin dɛn de we bi fɔ se di kɔrɔpshɔn bin ivin mek satin ɔfis dɛn in those days, bifo wi go into wi rɔn rɔn. Bɔku tin dɛn de we bin de apin, i de apin rayt naw ɔnda wi yay, ɔnda wi nos. Yu ɔndastand? So wetin na di tin we difrɛn? Oke, if that be the case, lɛ wi bigin go insay smɔl smɔl, yɛ. Lɛ yusɛf si ɛgzaktli wetin a de tray fɔ se. Dis BM term, when it comes to corruption, naw, di wan we de fɛt kɔrɔpshɔn, na in dɛn bin de fɛt bak. Wi si di Auditor General, wi si di kayn tin we bin de apin. Lɛ wi go bak. Sɔntɛm plɛnti ɔf una, una dɔn mistek, una dɔn fɔgɛt sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so. Lɛ wi go bak ɛn gɛt dis shɔt intavyu, diskɔshɔn we bin de apin na AYV ya. Wi de kam bak jɔs naw. This government campaigned on the promise of eradicating corruption, on the promise of a new direction. And what has been happening since 2018 to date is a kind of politicization of the fight against corruption. Right. And that has not helped us in any way. And we've seen folks who, before this time, while they were in opposition, hailed the Auditor General, for example, used audit reports to cast aspersions, cast blames, and the rest of it. But now when they are in governance, they are now discarding. I mean, there have been some form of dissension towards the audit report, particularly that of the 2019 annual audit and the COVID-19 audit reports. And there have been increasing attacks of recent times against the Auditor General herself. There are so many issues at play here. And it signifies or implies that this government is not sincere in the fight against corruption. Yu dɔn si wetin a de tray fɔ se, ɛnti? Gud. So naw, kɔrɔpshɔn de fɛt bak. Ɛn di kiateka insɛf bin dɔn tɛl wi se kɔrɔpshɔn de fɛt bak. By the way, wi no se di las administreshɔn nɔ bin kɔrɔpt. Wi dɔn tɔk ya several times se dɛn bin kɔrɔpt. In fact, kɔrɔpshɔn bin rampant, i bin smɛl. Ya, wi tɔk am. Bɔt we pipul de vot fɔ chenj, lɛ dɛn si chenj. Dis gɔvmɛnt, in di tɛm we dɛn bin de ɔpozishɔn, tɛl wi se di we aw di kɔntri dɔn de, ya, dɛn go kam ɛn chenj am. Kɔrɔpshɔn, dɛn go put am, dɛn go mek am thing of the past. So, if ɔl wetin di las gɔvmɛnt du, dɛn du am, brɔda, na chenj dat de. Di las gɔvmɛnt, ɔl di rɔbish, di rɔtin sistɛm we dɛn bin de pan, if dis gɔvmɛnt de du am ɛn du am pas, na chenj? Na dat de wi vot fɔ? We wi de tɔk, lisin fayn ɛn lisin wɛl. Wi nɔ ɛva tɔk se dɔti tin nɔ apin. Ɔl ɔf wetin de apin rayt naw, i apin in di las gɔvmɛnt. Bɔt dis tɛm, wi de si am ɛn i de si am rɔ rɔ wan pas aw i bin de. Oke, lɛ wi muv. Yu dɔn yɛri, di wan dɛn ivin we difɛnd udat kɔrɔpt, dɛn de rɔn afta dɛnsɛf. In fact, nɔto we yu se rɔn afta, sɔntɛm yu go se insɛf kɔrɔpt. Dɛn de prɛshɔ dɛn so dɛn go kip kwayɛt. Bɔt wi go no insay di 2020 ɔdit ripɔt, wi go no if di Auditor General dɔn payp dɔŋ ɔ i stil deading. I gɛt tik skin we dɛn de nak am, i nɔ de fil. Oke, wi dɔn yɛri bɔt da wan de, bikɔs dis kɔrɔpshɔn ishu, wi si dis biɛn tɛm. Naw, in fact, di kɔrɔpshɔn sɛf, i de pik fes. Dat de a bin dɔn tɔk bɔt am, ɛn wi dɔn ivin go ɛn tɔk bɔt ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Oke? Plɛnti tin dɛn de we de apin. Plɛnti tin dɛn de we dɔn go ɔn rayt naw, we rili, rili rɔtin. I rili, rili rɔtin. Oke, naw wi de go dɔŋ smɔl smɔl, ɛn lɛ a tek yu naw into dis risɛnt dez dɛn, wetin ɛn wetin de apin. Wi fɛn awt se we dis kiateka tek ɔp ɔfis, di fɔs 100 dez, wan ɔf di fɔs pɔsin we kam awt ɛn tɔk se wetin dis gɔvmɛnt de du na rɔbish ɛn dɛn dɔn fel bikɔs dis ɛn dis ɛn dis dɛn nɔ ebul fɔ put am in ples. Interestingly, frɔm da 100 dez, wetin bigin apin te to naw, na in de apin. Chenjis nɔ de. Oke, so wi de go dɔŋ naw ɛn lɛ wi lisin to dis patikyula tin we wi si de apin, ya? Ɛn dɛn wi de kam bak jisnɔ. Dis gɛt fɔ bigin du naw wit Mohamed Kamarainba Mansaray, ya? Lisin fayn o, bikɔs we a de tɔk, a nɔ want lɛ yu misinterpret wetin a de se. Wi de kam bak jisnɔ. From Falaba to Kenema and from Kailahun to Port Loko, the people want change. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. But what type of change do we want for this great nation? What type of change do we want for the children's future? Yes, President Julius Maada Bio has failed tremendously since he became president way back in April 4, 2018. The reason I've said this, himself, on Friday, he went and have a retreat. And he openly admitted that the people are impatient and they want deliverables. They want to see tangible things. And I know he's a listening opposition, because as a president, I don't know. But honestly, President Maada Bio then listens. I remember when we had a discussion, he followed through the media, he followed through events, what's going on. But maybe because he's the president now, he listens to bad advices. But he's completely failed. Wherever you dey, mama, mama, make you pray for me. Because we don tire, eh. We don tire for this oppression. That's why we dey ask for solution. Police dey kill us o. Government dey burn us o. No be lie o, eh. Na wetin we go do, na im we dey do. 'Cause if we no stand up, nothing for tomorrow. Wetin we go tell our pikin? Say we no fight o for our right. Mama, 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 mama. Why dem dey kill us so? Abeg, na wetin we do? Wetin we do? Just because say we dey ask for wetin dem suppose to do before. Hey, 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 because we stand for our right. Oh, oh. Dem want to off our light. Oh, hey. Let's keep the fire burning until we see the morning. My mama pray for us that we may never give up. My voice na wetin I get, na wetin dey make me dey sing. My mama pray for me. Mama, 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 mama. Hey, hey, hey. Okay, so this na, we all know, plenty of we know wetin na the reggae behind some of dem things there so. But first of all, before I go into this issue, let I talk to somebody quick. Ansu, listen and listen very well. Idris Ansu, we get one system here because I find out say all usai we don comot, na there you dey go back. E mean say you dey listen, but you no dey yeri. We get one system na this channel. We dey always tell you say, before you talk, listen fine. No just follow attack. No allow something for cloud your feelings, your emotion for cloud your feelings. Yeah? Listen to wetin dey come out of every video, every audio, including we sef sef. Listen very well before you talk. But if usai we don comot, you dey go there back, it's like you no dey study. Yeah? So please, when you dey listen, listen and listen very well. I mean no disrespect. Now we go back to this. We know say Mohamed Kamarainba Mansaray na the first person wey begin for criticize and begin observe the kind rotten system wey this government come up with. Na im na the person wey begin tell we say this government don fail. In fact, e say caretaker Bio don fail. We all bin dey say, "But Mohamed, this man just begin 100 days. You kam begin criticize am like this. You get for wait. Na 100 days, dem just kam. Dem no even sidon fine." But some people dem dey, God give dem gift for see wetin dey come before. In just 100 days, e don able for assess say this government no mean serious. E don able for know say this government don already failed. And dem excuses dem wey dem begin give from 100 days tey 3 years, na the same excuses dem give. Dem same promises dem wey dem begin make from 1 day tey 3 years, na the same promises dem dem dey make. Na natural thing, I no go tell you, if I tell you say this government no dey do something, I dey lie. And I no honest to my conscience. Dem honestly dey do something, dem dey try in their own way. But the thing wey dem dey promise for do, wey dem no dey able for do, na im boku, na im make people dey see o. Na im make people dey see. Trade dem bin dey say copy, copy uncle, but this now na promise, promise uncle. E just dey promise no more. And interestingly, pikin sef sef, if all time wey e dey go, e say, "Uncle, send for me sweet ya," wey e dey come. E say, "Okay, I dey send for you." Wey e come, e say, "Hey, uncle, you no send for me." E say, "Hey, I forget." "Uncle, send for me sweet ya." E say, "Okay." Wey e dey come, wetin happen? E say, "Hey, Tumara, ɔnkul sɛn fɔ mi ya, di ɔda de we i de kam, i nɔ grit yu sɛf. Lɛ i no se i dɔn notis se yu de lay para ɛn i dɔn vɛks. Bɔt wi de fɛn ɔt se sɔm pipul dɛn, ivin di wan dɛn we vot, we sɔpɔt, dɛn dɔn vɛks, bɔt dɛn nɔ gɛt ɔpshɔn. Dɛn jɔs stil gɛt fɔ kɔntinyu fɔ dans. So wetin yu ɛkspɛkt? Yɛ, di ol tin, usay dis bigin, wi ɔl yɛri ɔdio we bigin, wi ɔl no di reggae biɛn dis. Pipul dɛn dɔn go tɛstifay, ɛn yu de si se dis wan nɔto onli gɛt fɔ du wit di kes ɛn di alleged rape, yɛ, i gɛt fɔ du wit wetin na di handwork ɔf Kamarainba Mansaray. Wi nɔ de se Kamarainba nɔ du wetin dɛn se i du, ɛn at di sem tɛm, wi nɔ de se i du am, bikɔs insay wi lɔ dɛn se sɔmbɔdi nɔ de gilti pas di kɔt se, yɛs, wi dɔn fɛn am gilti. Wi si recently as 2 months ago, sɔmbɔdi we dɛn alɛj se du di sem kayn tin, dɛn put am ɔn bel. Bɔt Kamarainba dɔn de de ova 1 ia sɔm mɔnt. Te naw, dɛn nɔ gɛt maynd gi am bel, ivin wɛn i de in a very critical condition wit in ɛlt. Naw, wetin mek ɔl ɔf dis tin sɔfes tide, se dis man dɔn lɔs in layf? Bikɔs ɔf di kayn we usay i bigin fɔdɔm na kɔt. Sɔm pipul egen se na mekɔp, na fek. Dɛn no se di man gɛt ɛlt kɔndishɔns. In pipul dɛn dɔn kray. Oke, lɛ wi nɔ se di pipul we dɔn kray, bikɔs di wan sɛf we dɛn alɛj se i du, if i du am, dɛn da pɔsin de insɛf gɛt pikin dɛn. Ɔ, sɔri, bikɔs na ɔndaej dɛn se, i gɛt famili, i gɛt pipul we de sympathize wit am. Ɛn dɛnsɛf fil disappointed. Bɔt luk at wetin de apin. Nɔmali, yu kin ol dis pɔsin in paspɔt we go mek i nɔ ebul fɔ travul, ɛn dɛn yu put am ɔn bel. Bɔt egen, dɛn se Mohamed Kamarainba na influential man, i go tampa wit ɛvidɛns. Wetin na di ɛvidɛns? If una gɛt ɛvidɛns, wetin mek una nɔ dɔn prizɛnt am? Ɔp til naw, una nɔ ebul prizɛnt am. Te naw, na your word against my word. Di pikin dɛn se na ɔndaej. Bio Bio na savej. Na so wi ɔndastand o, bikɔs ivin di nɔs we bin go tɛstifay, dɛn se na di ɔndaej. A nɔ de tray fɔ mek lɛ di pikin luk bad. A nɔ de tray fɔ mek i luk bad. Bɔt dɛn bin se dis pikin na ɔndaej. Ɛn akɔdin to mɛdikal ripɔt, no ɔndaej pikin nɔ de tek privɛnshɔn. Bikɔs yu de onli tek privɛnshɔn we yu bigin du mami ɛn dadi biznɛs. Bɔt akɔdin to di nɔs, dis pikin bin dɔn tek privɛnshɔn. Ɛn di tɛm we i se in ɛn Mohamed du mami ɛn dadi biznɛs, ɛn di tɛm we i tek privɛnshɔn na tu difrɛn tɛm. I bin dɔn tek in privɛnshɔn lɔng lɔng tɛm bifo i alɛj se in ɛn Mohamed du dis tin. Oke, da de i lɛf to di kɔt fɔ lɛ dɛn disayd ɔn wetin na di tin. Mi nɔ gɛt tumɔs prɔblɛm wit da wan de, bikɔs di kɔt na in gɛt fɔ disayd on whether Mohamed is guilty or not. But the question is, way dɛn de pɔnish am dis kayn we? Way dɛn de sɔfa am dis kayn we? Way ɔda pɔsin, dis bikɔs akɔdin to wi lɔs, na bailable offence, fɔ ɛgzampul. Ɔda pipul dɛn de gɛt bel wit dis sem kayn tin. Bɔt dis man nɔ ɛva gɛt bel, ɛn dɛn nɔ ɛva prizɛnt ɛni ɛvidɛns agens am. Ɔl di tɛm we dɛn kɔl, dis man de kam wit counter evidence we de sho se na lay. Dis pɔsin ya we dɛn se go du mami ɛn dadi biznɛs na di otɛl, dɛn dɔn kam wit ɔl di ɛvidɛns dɛn frɔm otɛl, we di pipul dɛn dɔn kam tɛstifay, bɔt stil, dɛn nɔ de gi am bel. Stil, as recent as the past, wi si Khadija, da yɔŋ bebi, da 5 years, we dɛn bin alɛj se dɛn du satin tins egen simila to dis to am, we mek i lɔs in layf. Wetin apin? Di pipul dɛn, dɛn nɔ dɔn put dɛn ɔn bel. As go a go, dɛn nɔ dɔn dischaj di kes. I rich 1 ia. So yu de si di rial tin. Khadija, dɛn nɔ onli alɛj se dɛn tampa wit am, bɔt at di sem tɛm, i lɔs in layf. Khadija na 5 years, dis pikin dɛn se na ɔndaej, ɔnda 18. A nɔ de se i gɛt rayt fɔ du wetin i du, nɔ misinterpret ɛn misunderstand mi. Bɔt wi de luk at way dɛn de gi dis bel, way dɛn nɔ de gi dis bel. Nɔto ɔl ɔf dɛn tins de so Zainab tɔk se na di tins dɛn dis we kɔz di rɔn rɔn na wi kɔntri. Nɔto in stil de go ɔn na wi kɔntri so, we di lɔ gɛt yay fɔ pik udat na dis ɛn udat nɔto dis? Nɔto di sem tin wi de si so? So yu si, oke, wi dɔn si Sierra Leone, if na so in nem, dɔn de kray ɛvriwia. Ɔl in pikin dɛn dɔn de kray. Yu no, Kamarainba in pikin dɔn de kray. Bɔt wi nɔ no wetin de apin. Wi rili nɔ de ɔndastand ɛn nɔ no wetin de apin. Bɔt wetin wi go tray fɔ du, lɛ wi go bak to Mohamed Kamarainba Mansaray in yon pipul dɛn naw. Lɛ wi yɛri, lɛk in mama, fɔ ɛgzampul, wetin i se. Wi nɔ de se we pɔsin mek sɔri sɔri, na in go mek yu se i nɔ gilti o. Bɔt at the same time, yu de wet fɔ si se pɔsin, dɛn fɛn am gilti na di court of law bifo ɛva i go tru di kayn pɔnishmɛnt we i sɔpoz fɔ go. Bɔt yu nɔ pɔnish am, dɛn at the end of the day, yu se i nɔ gilti. Bɔt a no se dɛn want fɔ kip am de bikɔs ɔf tu tins. Wan, it's either dɛn want lɛ dɛn de te di nyuz we kam ɔp tide, i rich to da pɔynt de, ɔ dɛn kip am de te afta di ilɛkshɔn, bikɔs dɛn nɔ want lɛ i kam. Bikɔs Mohamed na wan ɔf di pipul dɛn dis we de tɔk, i nɔ de tɔk nɔmɔ, i de tɔk lɛk wi. I ɔlwez de tɔk wit ɛvidɛns. I ɔlwez de tɔk wit tins dɛn, proofs. Oke, lɛ wi go naw ɛn lisin to dis prɛs kɔnfrɛns we dɛn bin ol lɔng tɛm ago, we Mohamed in mama bin tray fɔ tɔk ɛn apil on behalf of in brɔda, in pikin. Yɛ, dis wan na sɔmbɔdi na in rikɔd am, bikɔs wi nɔ bin fɔtunet fɔ si am. Sɔmbɔdi na in rikɔd am whilst AYV bin de air am na in fon. So wi vɛri sɔri fɔ di bad kwaliti we i gɛt fɔ gɛt. Lisin fayn, wi de kam bak jɔs naw. Chairman of the political party Alliance Democratic Party, Mohamed Kamarainba Mansaray, don reach out to the organization Consortium for Good Governance, Human Rights and Democracy for plead on dem behalf. Dem dey beg for make Kamarainba, wey na the accused person in the ongoing sexual penetration trial of one 15-year-old secondary school pikin, get bail. The family dem say dem dey fear say Kamarainba Mansaray in health dey go beyond every day while e dey na detention. According to the spokesman of the Consortium for Good Governance, Human Rights and Democracy, Thomas Moore, dem aware say Kamarainba Mansaray don spend over 1 year na detention na the Male Correctional Center without bail, and that's not right. The spokesman of the Consortium for Good Governance, Human Rights and Democracy, Thomas Moore, say dem no organize the press conference for decide whether Kamarainba guilty or not guilty, but dem call for press conference for talk about Kamarainba in human rights. E continue for say dem don receive credible medical reports for Kamarainba say in health condition no good, so dem need for give am bail for make e go able get proper medical attention. Consortium for Good Governance, Human Rights and Democracy and the family of Mohamed Kamarainba Mansaray dey call on the government in attention for make dem look into Kamarainba Mansaray matter, because dem believe say if dem no do so, some people dem go lose hope on the credibility of the justice system na Salone. For Krio News, mi na Naomi Kamara. Very sorry. Yu dɔn yɛri, yu dɔn si, ɛn yu dɔn gɛt am. Naw, dis na Mohamed in mama, we insɛf sɛf dɔn kam ɛn apil, yɛ, fɔ in pikin. Naw, dis mami nɔ ɛva gɛt aksɛs fɔ si in pikin frɔm we dɛn dɔn lɔk am. Dɛn nɔ de gi am aksɛs fɔ go si am. None of in family members, dɛn nɔ de gi aksɛs fɔ go si Mohamed. I de de nɔmɔ. So, when you hide information from people, dɛn de mek infɔmeshɔn. Dɛn na dat de apin. Naw, wetin a de tray fɔ se, satin tɛm dɛn de, I think you as the government, yu gɛt a responsibility, ɛn di responsibility na fɔ mek shɔ se pipul dɛn ebul fɔ gɛt exact information we dɛn nid, yɛ, fɔ go on with life. Bɔt if yu fel fɔ gi dɛn di infɔmeshɔn, we dɛn fɛn infɔmeshɔn fɔ dɛnsɛf, dɛn i go bi se na da kayn bad infɔmeshɔn, da wan we yu go kɔl ɔ kɔnsida fɔ bi fek nyuz. Ɛn dat de kin, at most tɛm, kin bi bad. I kin bi rili, rili bad infɔmeshɔn. Bikɔs nɔto tin dat de we gud. Ɛni gɔvmɛnt gɛt fɔ gɛt da kayn opin dɔ pɔlisi fɔ mek shɔ se tins we de apin, i bi di rayt we, ɛn dɛn nɔ onli gɛt tins dɛn fɔ du wan kayn dabaru biznɛs, bɔt dɛn ebul fɔ gɛt tins dɛn we go mek pipul dɛn ɔndastand wetin de apin insay di kɔntri ɛn with regards ɛnitin we dɛn want fɔ no abawt. Na dat mek wi gɛt di Ministry of Information. Na dat mek di, aw yu kɔl am? Di Ministry of Information sɛf sɛf gɛt, yu no, dɛn yon, sɔri, di Prisons Department, ɔ yu se di Correctional Service, dɛnsɛf gɛt dɛn kɔmyunikeshɔn. Wɛl, tide wi yɛri wan fiaful infɔmeshɔn we se Mohamed Kamarainba Mansaray dɔn day, bɔt di Prisons Department ɔ di Correctional Service de ayd dis patikyula infɔmeshɔn. Dis bin gɛt siriɔs trɛnd as i de go rawnd na di soshal midia. Ɛn dis bin de krak plɛnti tins dɛn na di grɔn. Wi nɔ ebul fɔ no, as wi de tɔk so rayt naw, wetin na di rayt tin. Bɔt as skanti as dis, wi si di Correctional Service kam ɔp wit dɛn yon infɔmeshɔn. Dɛn se dis na di, aw yu kɔl am? Di Facebook pej we di Sierra Leone Correctional Service, yɛ, kam ɔp ɛn post dis patikyula tin ɛn se Kamarainba Mansaray is alive and well. The rumor trending about his death is untrue. The Correctional Service, with close support from the government, is doing all it can to keep all inmates in secure and humane condition. Yɛ? So dis na wetin dɛn se, skanti infɔmeshɔn lɛk dis. Yu no, I don't know if this mek ɛni sɛns. Dis na Facebook. Facebook de go wit vidio, de go wit ɔdio. If Mohamed rili wɛl, lɛ wi sɛtul fɔ di bɛst, lɛ wi nɔ sɛtul fɔ di wɔst. Let's say he's alive. Bɔt if i wɛl ɛn i de in gud kɔndishɔn, dɛn kin snap am put am fɔ wi wit in kɔnsɛnt, ɛn insɛf go gladi fɔ dat. Bɔt frɔm we dis tin dɔn apin, oke, lɛ a tɔk smɔl ɛn go insay mi fon rayt naw ɛn gɛt sɔmtin. Lɛ a jɔs go insay mi fon ɛn jɔs fɛn sɔmtin ɛn si if dis prisons, dis correctional center, wetin in nem, Sierra Leone, ɛp mi fɛn am na yu fon as yu de wach ya. Lɛ wi ɔl kɔnfam frɔm wisɛf ɛn go bak ɛn si if frɔm we dɛn post dis dis aftanun, dɛn dɔn ɛva post ɔda tin. Lɛ wi rayt ya. Sierra Leone Correctional Service. Yɛ. Facebook. Lɛ wi prɛs ɛn si. Following, yɛs. Lɛ wi si. Gud. Frɔm we dɛn post dis skanti sɔmtin 7 hours ago. Dis sem tin yu de si na in de na di skrin so. Frɔm we dɛn post am 7 hours ago, dɛn nɔ se ɛnitin. Dis nɔto infɔmeshɔn fɔ pɔblik. Dis nɔ go mek di dawt we plɛnti pipul gɛt, i go dɔŋ. I nɔ go pɔsibul. Dɛn gɛt ol tin, bikɔs di correctional service, for God's sake, lɛ wi si. Dɛn de post, lɛ a gɛt yu, a nɔ go ebul projɛkt am fɔ yu, bɔt lɛ a jɔs sho yu sɔmtin. Yɛ. Lɛ a sho yu sɔmtin. Naw, dis na di podium we di correctional service dɛn post. Oke, na dɛn post dis. Na vidio, big big vidio. Yu kɔmɔt, yu kam. Dis na a foto we dɛn post. A tink na dɛn dayrɛktɔ dis. Yɛ, foto. Dɛn dis na dɛn yon program dɛn we dɛn de du. Dɛn post foto. Dɛn gɛt kɔmyunikeshɔn pipul dɛn insay. Dis na dɛn egen we dɛn de layn ɔp sɔm ɔf di rikrut dɛn ɔ di savisman dɛn. Dɛn gɛt plɛnti foto ɛn wetin. Dis na we dɛn de du jɔynt trenin. Yɛ, dɛn gɛt plɛnti, plɛnti tin. Yɛ, dis na we dɛn gɛt a program. As yu kin si, dis na a vidio. Na a vidio we yu de si di pɔsin de tɔk ɔlrɛdi. Dɛn yu gɛt plɛnti tin dɛn. Gud. Dis na inmet we dɛn post in pikchɔ. Yɛ, a nɔ no if yu de si am fayn. Oke, sɔri fɔ dat. Yɛ, bɔt na inmet we dɛn post in pikchɔ of, yu no, tin dɛn we de apin, di tɛm we dis patikyula pɔsin nɔ wɛl ɔ so. Yɛ. So dɛn gɛt difrɛn difrɛn tin dɛn. So wetin mek a de sho yu all of this? I simply min se if Kamarainba de in a very good condition, dɛn gɛt dis pej, if na di onli pej dis we dɛn gɛt, dɛn gɛt dis pej fɔ ebul fɔ post a photo of Kamarainba. Or the worst, 1 minit foto, vidio of Kamarainba. If dɛn want fɔ wetin am, na vidio, for God's sake, dɛn de ɛdit am, dɛn nɔ go layv. Tɛl Kamarainba se, wi de rikɔd dis na vidio, yɛ? Pipul jɔs wan si yu ɛn no if yu oke, yɛ? Tɔk to dɛm kwik, yɛ? Ɛn dɛn yu go lisin to Kamarainba ɛn post di vidio ɔ di foto. Bɔt natin lɛk dat de. Aw yu want lɛ yu rayt dis kayn tin? Yɛ, lɛk fɔ se na Jelly ed yu de tɔk to. Yu rayt dis kayn tin fɔ pipul dɛm, dɛn yu want fɔ lɛ dɛn biliv yu? Yu rili want fɔ lɛ dɛn biliv yu? A mɛmba di tɛm we dis ishu bin kam ɔp fɔ dis Pademba Road. Dis sem Correctional Service, na dɛn kɔz di prɔblɛm. Dɛn de investigate dɛm. Polis se dɛn de investigate dɛm. Dɛn sɛt ɔp, yu no, a committee fɔ investigate dɛm. Guess what? At the end of the day, wi ol followers dɛm, dɛn no, wi famili mɛmba dɛm. Na di sem pipul we dɛn de investigate, na dɛn kam awt bak ɛn pul ripɔt. Aw dat go ɛva apin? A nɔ ɛva si dat de apin. Fɔ lɛ polis de investigate alleged criminal. Dɛn di kriminal na in kam, i pul ripɔt se wi fri, wi nɔ gɛt no prɔblɛm. Dɛn dɛn se, oke, wi gri. Frɔm we dɛn pul da ripɔt de, gɔvmɛnt nɔ ɛva se ɛnitin bɔt Pademba Road igen. Lɛ yu si di sindiket. Lɛ yu si di collaborative effort. Lɛ yu si di we aw dɛn de conspire with each other fɔ gɛt wetin dɛn want. So if dɛn gɛt ɔl da pawa fɔ du ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, gɛt wi a foto ɔf Kamarainba. Maybe foto kin bi an ol foto. Gɛt wi shɔt vidio ɔf 30 sɛkɔn sɛf, dat go kul. Ɛn lɛ Kamarainba jɔs se, da infɔmeshɔn we a yɛri frɔm di 4th of September 2021, no, nɔto rayt infɔmeshɔn. Luk mi, a de, a wɛl, period. Ɔ luk mi, a de. If na jɔs luk mi, a de, i dɔn dɔn. Bɔt una nɔ kam rayt dis tin, lɛk fɔ se na dumbe na una de tɔk to. Dɛn una want fɔ lɛ pipul dɛn biliv una. So if yu gi chans fɔ lɛ fek infɔmeshɔn go ɔ fek nyuz go awt, then it's your responsibility fɔ kam, fɔ mek shɔ se fek infɔmeshɔn, fek nyuz nɔ de go awt. Yu gɛt a responsibility, mi brɔda ɔ mi sista. Dat na fɔ mek shɔ se yu ɔlwez de klin tin dɛn we de kam awt. Bɔt if yu nɔ ebul fɔ du dat de, di infɔmeshɔn stil de awt o. Mohamed Kamarainba is dead. Until or unless dɛn pruv am se he is alive. If dɛn nɔ ebul fɔ pruv am, dɛn, ɔ di wɔst we dɛn kin du, ɔ di bɛst tin dɛn kin du, lɛ dɛn mek di lɔya ɔf Mohamed go si am. Ɛn dɛn di lɔya, in go kam tɛl wi se, e, mi klayɛnt, i oke o, i gud. Bɔt until dat de nɔ apin, bikɔs wi no se wans dis tin dɔn apin, di lɔya fɔ dɔn rikwɛst fɔ go si in klayɛnt. So wɛda dɛn alaw am naw fɔ go si am ɔ wɛda dɛn nɔ alaw am fɔ si am, wi nɔ no. So wi stil de wet ɛn wi de fala di infɔmeshɔn. If te Mɔnde wi nɔ gɛt infɔmeshɔn, dɛn di gɔvmɛnt gɛt sɔntin we dɛn de ayd. Te Mɔnde, if wi nɔ yɛri ɛnitin, di gɔvmɛnt gɛt sɔntin we dɛn de ayd ɛn dɛn nid fɔ klin am ɔp. Dɛn rili go nid fɔ klin am ɔp. Bikɔs dɛn kayn skant infɔmeshɔn de ya, i nɔ de wok, brɔda. Tek am se rayt naw, wi ɔl de wach tin dɛn. Di wɔl, i de na ɛvribɔdi in an. Di wɔl. We dɛn bin de tɛl wi se di wɔl na global vilej, una nɔ bin biliv, una bin fil se bikɔs intanɛt nɔ bin de kik insay wi yad, so wi nɔ ɔndastand wetin de apin. Rayt naw, bifo pɔsin it, i de fɛn in 1,000. Bifo pɔsin it, i de fɛn in 1,000 we i de bay in krɛdit. Jɔs fɔ nɔmɔ lɛ i ebul fɔ no wetin de apin. Jɔs fɔ nɔmɔ lɛ i gɛt in WhatsApp. Yu ɔndastand? In megabayt, i mɔs gɛt in megabayt fɔ go na Facebook ɔ fɔ go na YouTube fɔ go si wetin de apin, dɛn kɔmɔt de bak. So duya, una tɛl wi wetin de apin. Oke, so if dat bi di kes, a jɔs de wach smɔl bit nɔmɔ ɛn si if ɛnitin de we gɛt fɔ tɔk wit dis. Lɛ a si kwik kwik wan. Oke, lɛ a jɔs de wach kwik wan ansa. Oke, a tink dis dɛn jɔs de at each other. So, lɛ wi go. Oke, lɛ wi tek dis wan we tɔk sɔmtin bɔt am na Facebook. Kunku se, even if Kamarainba is guilty, he still deserves bail. Fatima Bio is behind Kamarainba case. May God punish Fatima Bio and her current, future and unborn generation. Oke. I dɔn te we a de yɛri dɛn se Natoma, Natoma na in de biɛn dis kes ya. Fatima Natoma. I dɔn te a de yɛri dɛn se na in de biɛn dis kes, ɛ? Natoma, wetin, if yu de biɛn dis kes at ɔl, wetin mek yu de biɛn dis kes? Bɔt anyway, wi go wet bikɔs wi yɛri dɛn se i bin wan swit ya, bɔt di gay balans ya. Natoma, tek am izi nɔ. Una gi, oke, tɔk to yu pipul, lɛ dɛn gi am kes. Lɛ dɛn jɔs gi am. Na bel nɔmɔ, jɔs bel. Wi nɔ se i gilti ɔ i nɔ gilti. Jɔs bel, na bel nɔmɔ. Ya. Bifo wi go, ɔ bifo a go, ya, lɛ a jɔs rimaynd yu bak ɔf dis patikyula tin. Ya. Bɔt Natoma, Natoma, pliz, na fɔ tray lɛ i biev. Ya, lɛ wi gɛt dis shɔt klip egen ɔf Maada Bio ɛn Mohamed Kamarainba Mansaray. Ya, wi de kam bak jɔs naw. Pliz, if yu de jɔyn wi naw, pliz nɔ fɔgɛt fɔ hit fɔ wi di like bɔtin. Lɛ wi gɛt 150 likes, 150 likes na YouTube. Lɛ a si Facebook, aw mɛni likes wi gɛt. Oke, 120. O, wi stil nid 150 likes. Thank you, thank you very much. Lɛ wi go ɛn wi de kam bak jɔs naw. From Falaba to Kenema and from Kailahun to Port Loko, the people want change. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. But what type of change do we want for this great nation? What type of change do we want for the children's future? Yes, President Julius Maada Bio has failed tremendously since he became president way back in April 4, 2018. The reason I've said this, himself, on Friday, he went and have a retreat. And he openly admitted that the people are impatient and they want deliverables. They want to see tangible things. And I know he's a listening opposition, because as a president, I don't know. But honestly, President Maada Bio then listens. I remember when we had a discussion, he followed through the media, he followed through events, what's going on. But maybe because he's the president now, he listens to bad advices. But he's completely failed. Wherever you dey, mama, mama, make you pray for me. Because we don tire, eh. We don tire for this oppression. That's why we dey ask for solution. Police dey kill us o. Government dey burn us o. No be lie o, eh. Na wetin we go do, na im we dey do. 'Cause if we no stand up, nothing for tomorrow. Wetin we go tell our pikin? Say we no fight o for our right. Mama, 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 mama. Why dem dey kill us so? Abeg, na wetin we do? Wetin we do? Just because say we dey ask for wetin dem suppose don do before. Hey, hey, hey. Because we stand Oke, so a tink na in dan de. Few messages dɛn dɔn de kam insay, ɛn wi gɛt fɔ de wach few, wi gɛt fɔ du wit dis. Yɛ. A tink a gɛt rizin way a se te Mɔnde if wi nɔ gɛt infɔmeshɔn, dɛn sɔmtin rɔng indeed. Yɛ, if indeed te Mɔnde. Lɛ a si dis mɛsej. Nat Tɔma bin swɛ wan de se ɛnibɔdi we de tray fɔ tek in kɔmpin in apinɛs bikɔs ɔf in sɛlfish rizin, i nɔ go ɛva gɛt jɔy na in layf. Ɛn a want fɔ re-emphasize ɛn revamp ɛn re-amplify da patikyula swɛ de we Nat Tɔma bin swɛ. Se ɛniwan we de tray fɔ tek in kɔmpin jɔy bikɔs ɔf in sɛlfish rizin, i nɔ go ɛva si jɔy na in layf. I nɔ go ɛva. Ɛnibɔdi we de tray fɔ pɔnish Salon pipul dɛn, wi Adonians dɛn, unnecessary bikɔs ɔf in yon sɛlfish biznɛs, i go pe fɔ da wan de in dɔbul. I nɔ de day o, i de pe fɔ am in dɔbul. I de liv on earth ɛn si di pɔnishmɛnt we nɔ go ɛl. Yu ɔndastand wetin a min, ɛ? Lɛ a si few messages dɛn we gɛt fɔ du wit dis. Lamin Njai se, if you know you are thin-skinned and averse to critique or scrutiny, please do not enter our governance corridor. Democracy is about being under public scrutiny when elected. You aren't doing us a favor. Oke, lɛ wi si James Rosa. Exact. Oke, a tink di riplay. Lɛ wi si. Oke, dis wan se, "This is not democracy, it's supporting," nɔ, da wɔd de tu big, sɔri. Dis wan, Mohammed H. Kamara se, "If SLAJ are still alive in Sierra Leone, I think they need to report this to the public. It's their responsibility." Definitely so. Na in mek a se lɛ wi wet te Mɔnde, yɛ? Usman Bai se, "This current government, they have terrified Sierra Leone and it's unacceptable. Time won't be the same again." IB se, "I thought Sierra Leone politicians have learned a lesson, but they keep going on the same old track that brought the nation to rɔn rɔn." Lɛ a tek am so, yɛ. Abubakar Bangura, oke, all right, thank you. Dɛn wi se, Lucretia Ban se, "Maada Bio is just increasing his army, promoting his troop." Oke, lɛ a chɛk Facebook, wetin dɛn gɛt de. Oke, a tink a dɔn gɛt da wan de. Ɔrayt, a tink, lɛ wi si, lɛ wi si. Yɛs, a tink messages dɛn nɔ de with regards dan de. Oke, dis wan se, to mi frank, Nat Tɔma gɛt fɔ rɔn, end of their government, inshallah. By the way, Nat Tɔma na Fatima, yɛ, na in nem dan de. If yu nɔ no, Nat Tɔma. Udat no, i no. Udat no, i no. Anyway, Nat Tɔma, wi ɔndastand se na in de rul di kɔntri rayt naw, bɔt no prɔblɛm. Wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dan de. Anyway, a want fɔ tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki. Yu we dɔn share, yu we dɔn kɔmɛnt, yu we dɔn layk ɔ riakt na Facebook. Yu we dɔn du di sem tin egen fɔ wi na YouTube. Thank you, thank you very much. God bless you. Wi gɛt 155. Oke. Wetin mek pipul dɛn nɔ de satisfay? Oke, a dɔn gɛt 150 we a bin aks yu fɔ jɔs naw. Gi mi 200 naw. Thank you very much. Thank you. Naw a no se yu de fala di program ɛn yu de ɛnjɔy di program. Thank you very much. Ɛn wi gɛt mɔ pipul dɛn we stil de ɛnjɔy, bɔt dɛn dɔn fɔgɛt nɔ fɔ layk. So please hit fɔ wi di like button. Lɛ wi gɛt 200 likes. Thank you. Lɛ a si if a gɛt wan, tu mɛsej dɛn bifo a go. Dis wan, Alhaji Sita Ba se, "The music you just played is really emotional." Exactly. Na dat mek wi chuz am. Thomas Momodu se, "Stop the nepotism. I am not impressed with your press discussion. Be neutral." Wetin fɔ mek a nyutral? Dis na di pen ɔf mi pipul a de tɔk abawt. I am feeling the same pain. For God's sake, mi na bin professional journalist, bɔt naw mi na jɔs commentator ɛn na mi opinion a de gi. But interestingly, a nɔ de jɔs put mi opinion, a de bak am ɔp with some evidence or facts, as you may like to call it. So nɔ fɔgɛt bɔt dan de, my brother. Kɔntinyu fɔ ste wit wi ɛn ɛnjɔy di program. Nɔ tek am izi. Wi jɔs de bring to yu wetin wi fil se na in dɛn dɔn du. Yeah? Take am easy, my brother. We love you, bro. Nɔ vɛks. Yeah, nɔ vɛks. Lɛ wi jɔs de absorb. Ɛnitin we wi tɔk we na tru, absorb am. If nɔto tru igen, yu blast fɔ wi. Wi de gladi se yɛs, dis pɔsin, i de wit wi. Ɛn wi nɔ tɔk tru tin. Yeah? Aha, so lɛ wi jɔs go izi, yeah? Lɛ wi si dis. Kamarainba case was not a case, it was just a mere political witch hunt to silence the outspoken political pundit. I have never seen anything like wetin, backlog case before, as in the case of Kamarainba. Wɛl, bia, if yu nɔ ɛva si am, a tɛl yu se ɛnitin we yu nɔ si yet, insay wi ya de pɔsibul. So tek am izi, yeah? Oke. Ɔlrayt. Ɛniwe, a tɛl una ɔl plɛnti tɛnki. A tink se a de tek mi liv naw. A nid fɔ rɛst. On behalf of the team, mi brɔda Bai Bureh we nɔ ebul fɔ jɔyn mi tide. As yu no, wi jɔs de tray fɔ sɛtul fayn fayn man, bɔt a tawa nɔmɔ. Yeah, so i de on wan tu mishɔn dɛn egen. I nɔ mata usay wi de. Wi de du mishɔn ɔlsay. So i nɔ ebul jɔyn wi tide. Bɔt a want fɔ tɛl una tɛnki fɔ una jɔyn wi. Yeah. If yu aprishiet wi, di balans fo we dɔn lɛf fɔ lɛ i go 70, una gi wi am nɔ. Nɔ ol wi fo layks. Gi wi fo pipul dɛn. Lɛ wi si udat de bi di fo pipul dɛn we de layk wi fɔ lɛ wi go 70, 170. Na YouTube a de tɔk so. Ɛn dɛn, yɛs, sem tin egen. Fo na Facebook, fɔ lɛ wi go 150. Dɛn YouTube 170. Gi wi fo layks. Thank you, thank you, thank you very much. So now I see you not reading. Ansu, ɛn yu nɔ sɛn ɛni mɛsej. Wi de rid ɛnibɔdi. A bin dɔn rid di mɛsej. A bin de pik pik nɔmɔ, ɛn a bin dɔn riplay to yu lɔng lɔng tɛm, Ansu. Nɔ vɛks, ya. A bin dɔn rid di mɛsej. Lɛ a wach fɔ yu, lɛ a wach. A bin dɔn rid am. If yu nɔ lisin, a riplay to yu pasɔnali ɛn a kɔl yu nem ɔl. Bɔt apat frɔm dat, a nɔ si ɛni mɛsej we yu rayt, Ansu. Lɛ a si. Yɛs, Ansu, a nɔ si ɛnitin we yu rayt. Bɔt yu riplay to yu mɛsej de, a go si wetin yu se, bɔt a bin dɔn riplay to yu. Now I see you are not reading my message. Nɔ, Ansu, wi de rid ɔlman. Intrɛstinli, wi nɔ kin rid mɛsej, bɔt bikɔs a gɛt smɔl tɛm, na in mek a se lɛ a rid di wan dɛn we gɛt fɔ du wit Kamarainba in kes, ya? Bɔt a bin dɔn rid yu yon lɔng lɔng tɛm, na yu yon fɔs a rid sɛf, we yu blas fɔ wi. A bin dɔn rid am lɔng lɔng tɛm. Wi nɔ de pik mɛsej, ya? Wi nɔ de pik. Idris Ansu. Oke, no one is sent, wetin? No one sent me, Mister. Yu si, ɛn a riplay di riplay. We yu de riplay, a nɔ go ebul fɔ rid pɔsin mɛsej we yu de riplay. What about the violence that happened at the SLPP office? So a bin dɔn adrɛs ɔl di ishu ya so we yu dɔn rez. A riplay to yu dayrɛktli. Ɛn a tɛl yu se most ɔf di tɛm yu gɛt fɔ fala atak, lisin ɛn lisin wɛl. Wi tɛl yu se in di las gɔvmɛnt dɛn bin dɔn du tin dɛn, bɔt dis gɔvmɛnt prɔmis wi total chenj ɛn fiks. So na dat mek wi, lɛk wi de vɛks, bikɔs wetin dɛn tɔk, dɛn nɔ de du am fɔ wi. Dat nɔ min se di las gɔvmɛnt bin klin o. Nɔ, wi nɔ se so. So na in mek wi se, we yu lisin wi program naw, lisin ɛn lisin wit ɔl atɛnshɔn. Ya? Ɛniwe, Ansu, wi lɔv yu pipul. Nɔ tek am pasɔnal. Ya? Johannes Kroma, wɛlkɔm. Bɔt yu let. Wi de lɛf naw fɔ go. Thank you very much. Una dɔn gi mi pas wetin sɛf a aks fɔ. A aprishiet una so, so much. Thank you, thank you very much. God bless we all. Yeah. Until we meet again inside another beautiful edition of a program we wi kɔl, tumara na usde? Tumara na Sɔnde. Ɛn tumara na Bluemine. Ansu, jɔyn wi insay Bluemine tumara, kɔl. Yu go ebul fɔ tɔk satin tin dɛn, ya? Dat de wi nɔ de pik ɛn chuz. Ɔlman de kɔl. As lɔng as di layn gi yu chans fɔ lɛ yu kɔl, wi go ebul fɔ lisin to yu. But in the meantime, as wi de go, wi go lɛf yu bak wit dis patikyula mɛsej ɔf Mohamed Kamarainba Mansaray ɛn Julius Maada Bio. Yeah. And God bless we all. Get yourself a wonderful week. From Falaba to Kenema. And from Kailahun to Port Loko, the people want change. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. But what type of change do we want for this great nation? What type of change do we want for the children's future? Yes, President Julius Maada Bio has failed tremendously since he became president way back in April 4, 2018. The reason I've said this, himself, on Friday, he went and have a retreat. And he openly admitted that the people are impatient and they want deliverables. They want to see tangible things. And I know he's a listening opposition, because as a president, I don't know. But honestly, President Maada Bio then listens. I remember when we had a discussion, he followed through the media, he followed through events, what's going on. But maybe because he's the president now, he listens to bad advices. But he's completely failed. Wherever you dey, mama, mama, make you pray for me. Because we don tire, eh. We don tire for this oppression. That's why we dey ask for solution. Police dey kill us o. Government dey burn us o. Yɛs, sɔbskrayb. Yu ɔlwez de wach wi program dɛn, bɔt yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Ɔl wetin yu gɛt fɔ du, prɛs dis rɛd sɔbskrayb bɔtin, ɛn dɛn yu kam oba ya so ɛn prɛs dis bɛl. To di bɛl ɔpshɔn, prɛs dis wan wit ɔl. I dɔn dɔn. I nɔ gɛt fɔ kɔst yu ɛnitin. We yu du dis, na sayn fɔ sho se yu de sɔpɔt wi fɔ mek wi du mɔ. Tɛnki fɔ we yu dɔn ɛp wi fɔ shia dis program. Yeah! God bless you.